I gim hia leh? Ok. Lai Siangtho i Bible study ding, Titus a lian 2 maw? Damdam in a lem lel ni ei maw? I mu kim a leh i simkhawm dia. Titus a lian 2 a neu 1 pan a tawp dong maw, 1 pan 15 ciang om in ah, tua pen simkhawm ni ei leh. Ahi zongin nangmah in tawh a kituak thu na hilh in. Pasal khanghamte a kilawm kituakin a om theih nading, thu ngaihsun thei mi ahih nading, a kikem zo mi ahih theih nading, upna man a neih theih nading, itna man a neih theih nading uh leh a manin lungkipin a tuakzawh nading uh na gen in. Tua mah bangin mite in Pasian thu a gensiat khak loh nadingun numei khanghamte zong a gamtat a khuahek uh a zahtakhuai ahih nading, mi gensiate ahih loh nading. Mi khempeuh in hotkhiatna a ngah theih nadingin Pasian in ama hehpihna lak khin zo hi. Eite in i lamet a lian Pasian le eite hong hon Jesu Khrist a vangliatna hong kilah kik ding hun ngakin i om laitakin i biakna tawh a kituak lo thute le leitung nate deihna phiatin lungsim hih omin thutangin leitungah Pasian deihna bangin i nuntak nadingin tua hehpihna thu in eite hong hilh hi. I mawhna khempeuh panin hong honkhia ding le ama neihtuam dingin misiang bawl nadingin a lawp mahmah i hi hi. Hih ka hong gente hilh inla, mite tai-in na hanthot ciangin na aana neih teng khempeuh zang kawmin mite simmawhin om kei in. Amen. Tukal sung pen nupi tindan kinei in ah, nupite ading thuhoih thumanpha tampi kiza maw. Kipuahphat ding ahi zongin ah, thalak ding ahi zongin ah, thuhoih thumanpha tampi za hi in ah, tua pen nupite ading bek maw. Tuni pen nupite ading zong pa, papite ading zong kihel maw, khangnote ading zong kihel, tua khit ciang makaite ading zong kihel, a namkim maw. Pasian thupha, Pasian thute sin ding, sim ding, tha la ding ahih manin ah, lawp mahmah hang. Amen. Hih Titus pen, Titus i background themkhat en leng pen, mede Titus pen Gentile mi Christian a suak khat hi in ah, amah pen Paul, sawltak Paul i a nungzui khat maw, Paul i a pattah khat, a nungzui khat hi in ah, amah thuhilhna khempeuh ah zui in ah, a nasep a huh kawikawi mipa khat hi ci maw. Hih laikhak pen bang hun in ah a mankhak hiam cih leh, hih Crete ci a tuikulh ngei ah maw, tuikulh ah Paul in ah Titus pen nusia in ah, tua lai panin ah Paul in ah Titus tungah, made hih tua tuikulh tungah om mite adingin ah, makaite adingin ah, a hilhsawn ding, made a phawksak nop thute Paul in ah a laikhakna hi in ah, hih sungah made hih a background i et ciangin ah, hih Crete ci a hih gam mite pen ci maw, a gamtat uh sia mahmah. Pasian thu um zong om, Pasian thu um lo zong om, tuate kawmkal ah made Pasian thu um kici napi in ah, ahi hangin ah upna man lo maw. Pasian thu tawh a kituak lo, upna man lo mi tampi takte om. Tua bek hi lo, a gamtatnate uh zong pen sia mahmah hi ci. A neu khat, a lian khatna i sim ciangin ah tampi kimu thei e maw. Hih tua gam sunga om mite pen ci, thumawk gengenin mi a khem thei, a diakdiakin Judah ngeina bangin vun at nading thu a gen tampi tak a om uh hi ci maw. Ciangin a 11na, sum ngah theih nading bekin a kilawm lopi-in thu hilhin biakna inn bulpi nangawn nawngkaisak uh ahih manin thu a gen nawn loh nadingun khaktan ding ahi hi ci maw. Amau i a gamtat zia uh, a pian ziate uh kimu thei maw. Tua bek hi lo, 12na, a lian 1 a neu 12na sungah zong amau gamtat pen bang danin ah kigen hiam cih leh, tua gam sunga om mite pen ci maw, a zuau thei tawntung, ganhing bangin a gilo ci lai e maw. A thadah, tua bek hi lo, a uisan mi ahi uh hi ci. A gamtat hoih bek, a gamtat hoih lo bek hi lo, mate, thadah lai, uisan lailai, ganhing bangin a gilo lailai ci-in ah, amau i gamtatna pen a lian 1na sungah kigelhna maw. Lai Siangtho ngiat in ah a gelh hi ei, eite puak tuam hi lo maw. Amau gamtatna kimat tanti ne maw. Hi in ah, tua bang kawmkal ah pen kua in ah Pasian na sem hiam cih leh Titus in ah, mate, Pasian na sem in ah om laitakin ah Paul in ah a khak hi in ah, tua bangin ah mite lakah Jesu Khrist Honpa a sang khin mite in ah upna man a neih theih nang maw. ZIV ah hi leh a thulu bang dan in a kigelh hiam cih leh, pawl tuamtuamte bang hilh pelmawh ding ci-in ah a thulu kiguan e maw. Tua tuni a i simna sungah pen upna man thu ci-in ah kigelh in ah, ZIV ah hi leh pen hilh pelmawh ding ci e maw, hilh loh phamawh. Hih Khristian mite in ah mate hih bangin thute pen a theih loh phamawh hi, hilh loh phamawh hi ci-in ah a thulu a kiguan mah bangin ah, Jesu Khrist Honpa a sangsa, Jesu Khrist nungzuisa mite in ah i zuih pelmawh ding maw. Jesu Khrist upna bek tawh kikalsuan thei lo hi maw. I upna sungah i gamtat in zong khat vei ciangin ah a zuih kul ahih manin ah, i up bangin ah i gamtat kul a, i gamtatna zong mite adingin ah thupha i suak kul hi. Tua ahih manin ah hih lai munah mate, pasal khanghamte ahi zongin ah, numei khanghamte ahi zongin ah, khangnote ahi zongin ah mate i zuih ding tampi tak hong gen ahih manin ah tuate enkhawm ding hi hang. Paul in ah Titus kiangah bang ci hiam cih leh, nang na hih leh upna man tawh a kituak thu na hilh in ci. Tua upna man thute bang hiam cih enkhawm ni maw. A masa in ah pasal khanghamte ading maw. Pasal khanghamte pen ci, pasal khangham cih ciangin ah papisate zong pha ding maw, papisate, a kum tamsate zongin ah pasal limlim, mate, khangno hi nawn lo, pasal limlim, pasalte adingin ah, no, na lungsim kongkhak na hong un lan maw, kei ading hi ei, kei ading hi ei, kei kipuah phat nang hi ei, ci-in ah, mate, Lai Siangtho tungtawnin ah tha na la un maw, ci-in ah tha hong pia nuam ing. Nambat khatna ah, a kilawm a kituakin a om theih nading ci. A kilawm a kituakin a om theih nading. Pasian thu um mite mai-ah ahi zongin ah, a um lote mai-ah ahi zongin ah, mate, hih pasal khanghamte in ah, pasalte in ah, bang danin ah om ding hiam cih leh, a kilawm a kituakin a om theih nading ci maw. Mite etteh huai, mite mai-ah, aw, amah pen etteh huai ei ve maw, zahtak huai ei ve maw, pahtak huai ei ve maw, ci-a hong cih theih nadingin ah, a kilawm a kituakah i om theih nang. Hih lai munah bang behlap nuam ka hiam cih leh, upate bang ci mai ni maw, gentehna hi aw. Hi in ah, upate bang, upa sem in ah, ahi hangin ah, khangnote ahi zongin ah, naupangte ahi zongin ah, etteh dingah om lo. Pasian in ah seimin ciam khong pen i pumpi tungah thu ding deih lo ven maw. Pasian i um mah bel, i bawl le zong poi lo, kimaisak thei lai ci mai ni maw. Ahi hangin ah Jesu Khrist i san khit ciangin ah, Jesu Khrist sungah i nuntak khit ciangin ah, tua banga i pumpi tungah Pasian i deih lohnate khawng mate, bilbah, pasalte bang hi leh bilbah bah cihte khawng mate, hih bangin ah Pasian deih loh, Pasian thu tawh a kituak lote pen i zat khak loh nading. Pawlpi upate khat in ah, tua bangin ah, Pasian thu sungah nungta khin napi in ah, makai dinmun ah om napi in ah, ahi zongin ah tua bangte ahih ciangin ah, mate, khangno pawlkhatte in dong e maw. Aw, amah upa pipi bang hang tua bangin ah hih hiam? Pasian in phal maw le kingah maw le cih danin ah thudotna khawng zong om thei maw. Tua ahih manin ah, eite in ah Pasian thu uppihte kikal ah ahi zongin ah, mite mai-ah a kilawm a kituak in ah, mate, i kizep siam ding, i om siam ding pen Topa in ah hong deih ahi hi. Amen. Mite in ah kei hong muh ciangin ah kilamthakna a ngah mah diam ci-in ah, mate, ngaihsun kawmin ah i gamtatna, i luhekna pen a kilawm a kituak in ah i om theih ding, nambat khatna ah kigen nuam hi hang. Nambat nihna ah thu ngaihsun thei mi hi ding ci maw. Thu ngaihsun thei lo ah mawk paupau, mawk pau ziauziau hih ding pen Topa in ah hong deih lo. Uhamte, pasal uhamte maw, tun pen pasalte a ding gen masa ding. Amen. Ulian i hih mah bangin ah, mite zahtakna i ngah theih nangin ah, mate, mite in ah ei hong et ciangin ah, aw, thupi si e, paktat huai si e, cih danin ah, mate, mite in ah ngaihsun theih nangin ah, i thu ngaihsut theihna ahi zongin ah, mate, i thu ngaihsut theihna, i gelsiamnate pen i zat siam ding, thu ngaihsun thei mi i hih nang ci maw. Nambat nihna ah, tua khit ciang nambat thumna ah, a kikem zo mi ahih theih nading ci, nambat thumna ah, a kikem zo ngiat upa, mate. Mite adingin ah etteh huai, a pumpi mahmah, mate, a kikem zo hi ding. Khamtheih guihtheih tawh kidiah lo a, Jesu Khrist i upna kal le Jesu Khrist lim le mel i tungah kilangsak ngiat ding. Ei le ei kikem zo mi hi ngiat ding ci ei. Pasal uhamte. Amen. Nupite hi lo, papite maw. Hi in ah, ei le ei a kikem zo mi hi ngiat ding ci. Mi in ah, tua lai munah kisam thei hong cih ma in ah, mate, ei le ei a kikem zo mi hi ding. A lina ah bang hiam cih leh, upna man a neih theih nading ci. Upna man. Innkuan sungah pen, papite ahi zongin ah, mate, uhamte pen thupi mahmah. Tate, tute in ah thu hong dong zel ahi ve maw. Thu hong dong zel, tua dan in ah kalsuan leng hoih diam ci-in ah thu hong dong zel ahih manin ah, i tu i tate ahi zongin ah, mate, innkuan sungah makai picing i suak theih nangin ah upna man i neih kul hi. Hih upna man cihna sungah, mate, Pasian thu upna, Pasian mah, mate, gumpa a sanga Jesu Khrist hong totsak nopna lampi ah a makai zo ngiat upna man i neih theih nangin ah kigen nuam hi hang. Upna man nei ngiat ding maw. I upna tawh i tate makaih ding, innkuan sungah makaih ding, i minamte makaih ngiat ding hi hang. Jesu Khrist mah kimakaisak in ah tua upna tawh en zong, mate, makai zo ngiat hi ding. Amen. Tua khit ciangin ah itna man a neih theih nading ci maw. Upna bek hi lo, itna man nei ding. Itna man cih ciangin ah deidan nei lo ding maw, deidan nei lo ding in ah mi khempeuh tungah itna man khahkhia zo ngiat ding. Amen. Mi khempeuh tungah itna nei ngiat ding. Na bat gukna ah bang neih ding kisam hiam cih leh pasal khanghamte in ah a manin lungkipin a thuakzawh nading uh na gen in ci. Thuakzawhna cih pen mede, a manin lungkipin a thuakzawh nading uh cih Pasian i zia le tong i ngakzawh nang hi ei. Amen. Khat veivei ciangin ah i nuntakna sungah haksatna khawng i thuak ciangin ah, haksatna khawng i thuak ciangin ah kithuak zo lo thei. Mate, Pasian in ah hong ngaksak hun om napi in ah, ahi hangin ah kithuak zo lo thei. Tua khit ciangin ah kingak zo lo thei hi. Tua lai munah eite in ah Pasian mah lenkip in ah mate, thuakzawh hatna, Topa sung bek mah lametna nei in ah thuakzawh hatna i neih ding tuni in ah tha kipia nuam hi hang. Amen. Hih pen pasal khanghamte a ding hi. Amen. Amen i ci zo dia. Tua khit ciangin ah numeite, ci ei, numei khanghamte. Numei khangham cih sungah mate, kei naupang lai lua ing kici lo ding maw, ei teng zong pa. Nupi teng zong kihel maw. Nupi teng zong kihel. Mi a lamlak ding ahih manin ah, ei bek hi lo, ei bek nungta ding hi lo mate. Nupi tintan sungah zong i gen mah bangin ah, ei pen makai dinmun ah Topa in ah hong koih lo in ah, ahi hangah a huh dingah Topa in ah hong koih hi ci em. A huh dingah hong koih ahih manin ah, a huh dingah hong koih hang ei pen a neu ah ei le ei kingaihsun lo ding. A thupi mahmahte, pasalte hih zawh lohte, innkuanpihte hih zawh lohte pen en hih zo ei ciangah en pen a huh dingah panpih dingah hong kikoih hi ci maw. Tua ahih manin ah eite zong Pasian thu sung mah ah i nungta a, mate, i pasalte i huh ding. Nupite in dong e maw. Ken ka pasal huh mahmah hi veng. Huh mahmah hi veng ci-in ah, tua a huh zah teng a gen ah le siamahnu in bang ci hiam cih leh, nang na huhnate kisialpih maw ci. I huhnate kisialpih lo ding ci maw, kiphasakpih lo ding. En ama sep theih lohnate huh ahih manin ah a huh hi ci maw. Tua ahih manin ah i huhnate khawng pen kiphasakpih lo ding ci. Numei khanghamte a dingin ah bang ci se hiam cih leh, a neu thumna ah, tua bangin mite in Pasian thu a gensiat khak loh nadingun numei khanghamte zong a gamtat luhek uh ci maw, teng a gensuk. Numei khanghamte pen Pasian thu mite in ah a gensiat loh nading cih tawh pan e maw. Numeite pen thunget hat kici maw, thunget hat, inn khawngah thunget kipai zel. Hi in ah, ei pen a tamzaw numeite pen mate, mite tawh kisukha zaw maw. Pasalte hi leh pen amau nasepna inn ciah, nasep le inn ciah ci-in ah, tate khawng tawh ahi zongin ah mate, hih kim le paam i veng le i gualte tawh pen amau kisawhkhakna tam bel lo. In ah amau a ding pen, amau pen mi gensiat ding tawm ci mai ni maw. Ahi hangah ei nupi leuleute pen, nupite pen, numeite leuleu ciangah pen mite tawh i kizopna na tam e maw, a tam ahih manin ah. Tua bangin ah mite tawh i kizop ciangin ah i thu upna Pasian thu ahi, mate, Pasian i lim le mel sun ding a, Pasian in ah ei hong bawl napi in ah ahi hangin ah, khatvei ciangin ah Pasian i lim le mel kisun lo in ah, Pasian thu a mite in ah, mate, ei hong muh ciangin ah, aw, hih nu pen Pasian thu um napi in ah ahi hangin ah, etteh huai kei ta kei, mi gen siasia vak ci dan a mite in ah, mate, ei muh ciangin ah Pasian i min a siatsak khak loh nading, Pasian thu pen a min a gensiat khak loh nadingin ah numeite pen kidawm ngiat ding ci hi. Amen. I muk i kamte pen kidawm ngiat ding ci. Amen. Pasian thu mite in ah a gensiat khak loh nadingin ah, na bat khatna bang ci ding hiam cih leh, i gamtat luhekna mite in ah a zahhuai, a suak, a zahtakhuai ahih nading ci maw. Mite in ah, den in ah pasalte i gen mah bangin ah mate, ei hong et ciangin ah zahtakhuai ei, ettehhuai ei, aw Pasian thu um mah ei, aw thunget hat mah ei ci dan in ah mate, mite in ah hong muh theih nadingin ah i gamtat i luhek pen mite ettehhuai i suak theih dingin ah Topa in ah eite hong deih hi. Amen. Hih zong pen mate nungah ka thusinna vuah kisin in ah, tampi tak tha ngah mahmah ung maw. Ngen suk zakzak ni, ka hun bei bai sia tun. Nambat nihna, numeite a kidop ding bang om hiam cih leh a kipuahphat ding maw. Mi gensiate i hih loh nading ci. I muk i kam pen i kep ngiat ding maw. Numeite pen leitungah a kam tam pente hi ci. Tua mah bangin ah mi gensia zong kihat mahmah maw. Mi gensia zong kihat mahmah i mane Lai Siangtho ngiat in ah bang, Paul mahmah in zong made tua Titus tungah lai a khak ciangin ah tua a gam sunga mite in ah mate mi a gensiat loh nadingin ah thu na hilh in a cih mah bangin ah tuni in ah hih laikhak pen ei kiangah hong tung ahih manin ah eite a ding hi pah hi. Amen. Mi gensia sia hi lo a Pasian min phatphat i hih nading maw. Nambat nihna tua ciamteh ni in ah, nambat thumna ah zune kiphamawhte hi loh nading ci e maw. Pasalte en a tamzaw i muh ciangin ah pasalte in ah hih khamtheih guihtheih khawng, zu lam khawng su thei zaw i ven maw. A yang a hih lai munah Lai Siangtho sungah mate numeite a thuhilhna sungah zune phamawhte hi lo nading kici e maw. Tua in ah bang hong phawksak hiam cih leh nungah tindan sungah zong a kisin mah bangin ah hih zune cih ciangin ah mate zune cih ciangin ah a zu hai la pah a, a zu thawl la pah a, a dawn in ah tua bangin ah a kipan hi lo hi ci zunete pen. Bang pan kipan hiam cih leh hih lenggah mate lenggah nengneng panin ah hong kipan toto in ah tua teng panin ah kisue hi ci. Tua ahih manin ah numeite pen tamzaw mate hih lenggah bilh cih khawng, apple bilh cih khawng mate apple wine, apple, tua bangin ah bawl siam mahmah i ciangah mate ei tawh kinai mahmah e maw. Kam khat ciam i ciapciapna mun panin ah kisue thei ahih manin ah tua panin zong i kidop ding maw. Tuate i lawng ngiat loh ding Lai Siangtho in ah thu hong hilh hi. Ciangin ah numei tawh man ning maw le tun. Gen lai ning in ah amaute sangin a nauzaw nupite in a pasalte uh le a tate uh a it nadingun hilh in ci. Cihnopna in ah mate ken numeite nupite mate i tate i pasalte it lo maw ci leng ki-it mah hi. Ahi zongin ah i itna pen itna man i hih ding pen thupi hi. Korin masa lian 13 ah zong mate itna neite lungduai in ah migi hi cihna in ah a kigelh mah bangin ah eite in ah i itna pen hong it in hong ngai eng ci-in ah i kam bek tawh a lakkhia hi lo in ah mate i nuntakna mahmah tawh i lungduaina tawh i kampauna tawh i innkuanpihte i pasalte tungah i lak theih ding pen Topa in ah hong deih ahi hi. Amen. Ciangin ah bang hong gen lai hiam cih leh nambat gukna ah thu ngaihsun thei, thu ngaihsun thei hi ding ci. Hih lai munah ei le ei mate kikep siam hi ding ci. Ei le ei ki-uk zo hi ding ci mate. Thu pen ngaihsun siam ding. Thu ngaihsun lo a i om ciang maw a thupi lonate tawh i hun kimawk bei takpi ei. Facebook ahi zongin ah mate i nuntakna sungah i tuak haksatnate thu nengnengte ngaihsun ngaihsun in ah tua bangin ah thu hoih lote in ah i nuntakna mun hong luah ciangin ah thu hoih pen kingaihsun zo nawn lo. Pasian thu tawh a kituak pen i lungsim sungah mun hong la zo nawn lo ahih manin ah thu ngaihsun thei ngiat, ei le ei a kikem zo ngiat hi ding ci maw. Ciangin ah a gamtat a siangtho mi hi ding ci. Hih lai munah lungsim siangtho ding ci maw, kampau siangtho ding, pumpi siangtho ding ci. Tua teng thum pen i siangtho ding thupi hi ci. Gamtat siangtho cihna sungah mate i gamtat a sianthona pen koi pan kilangkhia hiam cih leh i lungsim, i pumpi, i kam panin ah kilangkhia hi ci. Tua khit ciangin ah numeite pen inn nasep kizen ding ci maw. Kei zong ka hanciam mahmah laitak hi na. Kal khat bang hi leh i puan khawng i ciacian la pa. Khan dim khawng a na pa thei hi na. Ahi zongin ah hanciam thei lai hi hang. Amen. Hanciam mahmah kul lai hi. Amen. Tua khit ciangin ah a migi hi ding ci maw. Dik ngiat ding ci ei, lungso pahpah lo ding. Pasalte khawng in ah hong hansansan le zong dawng saisai pahpah lo ding ci maw. Migi ngiat ding, tate tungah dik ngiat ding, lungduai ngiat ding ci maw. Tua hi in ah numei khanghamte ahi zongin ah, nupi thakte ahi zongin ah mate i sin ding thu tampi hih Pasian kammal in ah eite hong hilh hi. Amen. A tomin ah minute 5 khawng la lai ning in ah khangnote leuleu ciangin ah mate khangnote leuleu ciangin ah kammal khat bek kigelh lai ve. Tua pen bang hiam cih leh a pumpi, amau pumpi a ki-uk zawh nading na hanthawn pha in ci. Amen. Khangnote bang ci ding? A pumpi ki-uk zo hi ding. Mate khamtheih guihtheih tawh i pumpi pen ki-uksak lo ding. Pasian thu, Pasian kammal mah tawh ki-uksak a, mate, i pumpi ei le ei a ki-uk zo hi ngiat ding Topa in ah thupha hong pia ngiat ta hen. Ciangin ah makaite, khangno makaite zongin ah, upa makaite zongin ah, makai limlimte in ah bangci hiam cih leh amau i gamtat a hoihna, gamtat hoihna kipan thu khempeuh ah mite etteh tak hi ngiat ding ci hi. Amen. Makai hi mah bangin ah mite etteh tak i suak ngiat ding Topa in ah hong deih ahi hi. Amen. Makai hi napi in ah makai lote bangah i om ding Topa in ah hong deih lo hi. Makai hi a leh makai dinmun ah mate i om thei ding. Makai khat i tavuan pen bang hiam, bang danin a gamta ding hiam, bang danin a makaih ding ka hiam cih dan ah mate Pasian kiangah dong a, a gamtat hoih mite tungah a lak thei ngiat dingin ah Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Ciangin ah mite tungah thu i hilh ciangin zong lungsim takpi tawh hilh ding ci ahi ve. Lungkim loh man khawngah thu hilh lo ding. Amen. Makaite in maw, ei deih bang khawngah thu hilh lo ding. Lungsim takpi tawh Pasian deihna tak tawh maw thu i hilh theih ding Topa in ah hong deih ahi hi. Ciangin ah makai khat in ah bangte zang ding kisap lai hiam cih leh kammal hoihte zang ding. Ei lungsim sunga suak bangbang gen lo ding ci maw, kei a kipan maw. Kammal hoihte zang ding. Aw, ken hih bangin ah kampau leng tua in hong ne zo mah diam, ka nungzuite in ah. Aw, hong ne zo mah diam ci-in ah mate kammal hoih zang ngiat a, kammal hoih tawh i makaih ngiat ding Topa in ah hong deih ahi hi. Amen. Ciangin ah silate ahih leh silate in pen a tote thu mang ngiat ding ci. Amen. I tote in a hoih a cihna ka leh mang ding. I tote i cihna sungah i Pasian zong ahi hi. I Topa i Pasian ahi hi. Amen. Pasian in sawl bangin ah eite zong Pasian thu um mite in ah i man ding Topa in ah hong deih ahi hi. Thu khempeuh ah a tote uh lungkimsak ngiat ding ci maw. Pasian lungkim theih nang, i makaite, i boss te a lungkim theih nang pen i hanciam ding Topa in ah hong deih ahi hi. Ciangin ah i tote thu sel lo ding ci maw. Thu hong hilh ciangin ah sel pahpah lo ding. Aw, kei a ding hi mah ei, ka kipuahphat nang hi mah ei. Ka boss ten tai a leh zong ka kipuahphat nang hi ei, mailam hun ah kei hoih nang hi ei. Sia ten tai a leh zong mate, aw, kei a dingin ah Topa hopihna hi ei, ci-in ah mate sel pah lo a, ei a dingin ah hoih a i lak theih ding Topa in ah hong deih ahi hi. Amen. Tua bangin ah i gamtat a leh ci a tom in ah paisuk ning in ah, tua bangin ah i gamtat i hoih a leh, den a i gensuk daudau, i simsuk daudau mate, tuate bangin ah i gamtat a leh Topa hoihna eite tungah hong kilang pan ding hi ci hi. Amen. Eite pen Jesu Khrist sisan tawh a leisa a tatsate ahih manin ah Jesu Khrist bangin ah i nuntak theih nangin ah Topa in ah eite hong deih ahi hi. Amen. Eite nuntakna sungah Jesu Khrist lim le mel i kilat theih nangin ah tua bangin ah i gamtat ding Topa in ah hong deih ahi hi. Amen. Hi na a dangte pen mane, home cell ciangin zong, i cell group ciangin zong sim lai ding ahih manin ah, a dangte pen ei le ei study bawl tek ni in ah, ei cell group tek ah Topa in ah mimal kim tuni in ah i zak Pasian kammalte tungtawn in ah Topa in ah mimal kim hopih ngiat ta hen. Kipuahphat ding a kisapna mun ah mate Topa in ah kipuahzawhna, ki-ukzawhna Topa in ah hong pia ngiat ta hen. Amen. Bible study pen hih zah ci ni in ah, lungdam mahmah ei. Tuni pen ka gen ding a tam penpen ni mate, ka hun kicing lo in ah, bangbang ahi zongin ah lungdam ing maw. Hih zah a lang bang zo khin ka hih manin ah lungdam ngiat ing ei maw. A za ngai mimal kim zong Topa in ah thupha hong pia ngiat ta hen. Kei pen ka din nak a leh Pasian in maw double blessing pia den e maw. Tua hi na worship zong makaih suak ning e. I biakpi in ah tuna panin ah dingto ni in ah, tuni biakpiakna sungah Topa Kha Siangtho in ah mate i nuntaknate hong makaih ngiat nang, i nuntaknate khatvei ki-ap khawm e. Topa Kha Siangtho khatvei mun pia in ah amah sam khawm ding hi hang. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Topa lungdam ung Topa. Tuni nong ompihnate hangin lungdam kong ko ngiat uh hi. Oh, Rama, dam lote tungah damna hong piaksak ngiat ta in. A suakta lo mite tungah Topa nangman a lamdang takin a suahtakna hong pia ngiat ta inla, hih phatna biakpiakna sungah Topa nangma minthanna, aw nangma hoihnate ka muh semsemna hong suaksak ngiat ta in. Na siangtho nangman suakta takin a gamtang ngiat ta in ci-in a kun khuai teng khempeuh nangma khut sungah Jesu min suangin apin thu kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Amen. Amen. Khat le khat khia kigen ni maw? Jesu suangpi hi, ei a dingin ah Jesu suangpi hi ci-in ah mate. Khat le khat kimaitai kawmin ah Jesu suangpi ahihna maw? Kipulak khawm ni. Ok. Jesu suangpi hi cih Pasian min phatna tawh Pasian min phat khawm ziazia ni. Tuni pen phatna tawh pai masa ding. Amen. Pasian min thangsak ngiat ding hi hang. Eite a dingin a hoih pen a lian pen i Topa hi hi. Amen. Tua ahih manin ah, ei ka kum tam lo ta e. Pasian phat ding e kilawm nawn kei, ei kum kilawm ding hi hang. Amen. Ei kum a tam hang Pasian min phat tektek ding hi hang. Amen. Topa min phat in ah lam in ah diang ziahziah lai ding hi hang. I suahtak dan in ah Topa min phat khawm ziahziah lai ding. Satan tungah gualzawhna la ding hi hang. A gualzo nai lote in zong upna tawh gualzawhna la in. Topa in a gualzawhna pia ding hi. Amen. Amen. Tuni-in Topa in ah, na ci om lo hi. Lamlah ci om lo hi. Amah tung lai-ah i kicing den hi. Amen. Tua i biak Topa hoihna kaikhawm ding a lai ding hi hang. Amen. I kikal matak khat vei biak i manin ah, biak tua i kikal kei in Topa min kaikhawm ding a lai ding hi hang. Oh. hangin ah kote hong sek in Topa. Nangmah ahi ung ei Topa. Nangmah deih bang bekin ah hong nungtasak in maw. Nangmah deih bang bekin ah hong nungtasak in maw. Halleluiah. Oh. Halleluiah. Tung hong phat den ni. hong pia den ning. Ka husan laite na min kong pahtawi hi. Hong nei lo itna le, hong nei lo nong itna le, bei ngei lo nong hehpihna, kote a ding nisim in kicing hi. A tawntung hong phat den ning. A tawntung hong pia den ning. Ka husan laite na min kong pahtawi ding. Tua mong nei lo hong itna Pasian tungah i biakpiakna lungdam ko ziahziah ding hi a. Aw Topa Pasian, mong nei lo nong it manin ah na tungah lungdam in na min kong pahtawi uh hi. A tawntung in kote hong it in hong makaih na hih manin na min hong pahtawi uh. A siangtho Pasian aw, na min kong pahtawi uh. Nangmah kong liansak uh. Topa, tuni hong pai thei lo na tate, dam loten damna ngah hen la, aw suakta loten suahtakna ngah ciat ta hen. Hih lai munah pai Topa na tate, Jesu min tawh thupha ka pia. Aw Topa, nangmah in ah cidam takin, kha lungsim pumpi dam takin hong ciahsak in la, dahna kahna thuak na tate hong hehnepsak ciat ta hen. Jesu min tawh thupha ka pia. Topa Pasian, ka lung uh dam hi. August nipi nihna ciang nong tonpih manin nuam uh. Ka lungsim tawng uah Topa nangmah kong pia uh a, nangmah kong liansak uh a, nangmah hoihnate ka gengen ding uh hi. Ka nuntak laitak uh nangmah hoihnate ka gengen ding uh hi. Kha Siangtho Pasian aw, na min kong pahtawi uh hi. Amen. August kha nipi nihna ciang tonpih in, haksatna damlohna tampi om mah taleh, hih biakinn sungah nong kaihtuah manin na min kong pahtawi uh hi. Amen. Na minthang tawntung ta hen. Amen. Damlo mite damna ngah hen la. Amen. Suakta lo mite suahtakna ngah ta hen. Amen. A kihen mite suakta in nopna, lungnopna, suahtakna ngah ngiat ta hen. Amen. Ka pawlpi mite uh nasepna a omna khempeuh ah hong kepsak inla, lauhuaina, kimat theihna, kihen theihna panin hong cin hong kepsak ta in. Amen. Ka mipihte uh Topa Pasian leilam pan hong paite, lungkham pataute lungnopna suahtakna hong piaksak ta in. Amen. Cidam takin Malaysia hong tungsak inla, Amen. a kihen mite zong, thongkia mite zong suahtakna hong piaksak ta in. Amen. Biakinn sungah hong pai na tate Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Kha damna, lungsim damna, pumpi damna tawh hong ciah kiksak ngiat ta in. Amen. Lungnopna, tawldamna hong piaksak ngiat ta in. Amen. Dahna kahna thuakte nangmah Kha Siangtho in hehnepsak ngiat ta in. Amen. Lungdam ko Jesu min suangin na hehpihnate tungah lungdam ko in ka neih lai hun khempeuh zong na khut sungah ap in thu kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Amen. Amen. Halleluiah. Khut beng ziahziah ni. Halleluiah. Mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Le, ka laisai hi zah a hong kaituah, biakinn limtak a hong kaituah i biak Pasian minthanna le pahtawina tang ta hen. Tua Kha Siangtho Pasian khutbetna tawh muak ziahziah ni. Halleluiah. Halleluiah. I thungetnate Topa'n hong dawng in ah, nupi thusinna zong kizo in ah, lungdam ko ziahziah, mate, zani bang lungdam kohna in hun bei. Mate, kigin ni thunget pen zani bang lungdam kohna in Topa'n hun hong zangsak in ah, lawp thei mahmah in ah, papite thusin in ah, nupite lawp mahmah piangthak a. Tua nupite thusin ciangin ah ko papite zong nui hiauhuau in ah ka sungtawng uh, sungkua khempeuh hong lungdamsak i biak Pasian in minthanna le pahtawina tang ta hen. Ko sia teng bang pen tua laitak siaza a kia bel hi tuan loin maw, sep theih bangbang sem, anla, naukem, naucing, tuithawl hawm, tissue khawng hawm ziahziah, an khawng pia ziahziah maw. Tua pen bel ka zakhiatna uh hi lo, ka zakhanna uh hi zaw hi ve. Halleluiah. Nasia lua Pasian tanute mate, en thupha deihsak luai cianga amau a dinga ka laisai kipei ziahziah uaita hi lian hi ve. Hih lamah ten uaita cin, India lam ten waiter cin maw. Hih lam ka tun ciang pen ka Mangpau a pronunciation khat kilai in ah uaita ci-in ah nuam pha lo in. Zia lam ah bel nuam ve, waiter ci-in maw. Kha leh, Kha Siangtho Pasian tungah lungdam ko phot ni. Kha Siangtho Pasian aw, ka lung uh dam mahmah hi, thum vei ci ni. Khat, nih, thum. Kha Siangtho Pasian aw, ka lung uh dam mahmah hi. Kha Siangtho Pasian aw, ka lung uh dam mahmah hi. Kha Siangtho Pasian aw, ka lung uh dam mahmah hi. Khut beng ziahziah ni, khut beng ziahziah ni. Khut a beng lo i om lai na. Taklam khut nei khempeuh lam phot ni, taklam khut, taklam khut. Veilam beng, veilam lamto ziahziah lai ni, veilam. Khat, nih, thum, beng ziahziah ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Pasian pahtawina in zangzang kei maw, a nih in kim lai hi ven mawte. Khut kim khe kim khawng a Topa in hong koih lai mawk ahih cianga. Mangkang gamah ciamnuih siam mahmah pan ciamnuih bawl in ah, nai lang bek hun ka ngah ci. Tua leh ciamnuih a bawlbawl leh nai khat bang ciamnuih bawl hi ci. Bang hang hiam cih leh galkapte galkap in ah galkuan in sihtan pai in a ciah ciangin ah lungnop nading bawlsak zel uh a, ciamnuih siam pente, la siam pente kisial in ah, a mai-ah mi nih pen khat a veilam khut om lo, khat a taklam khut om lo ahih cianga, ciamnuih siampa i ciamnuih a gen pen veilam le taklam amau tegel kibeng ziahziah in tua a muhteh nai lang a hun la to hi ci ve. Tua ahih manin ei a nih in kim lai, khete kim lai ahih manin ah Pasian pahtawina in zang ziahziah ding hi hang. Mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen. Kha leh, maithak kimuak zel ni ei. Minap ding zong 10 val om zel maw? Tua hi in ah tukum pen i pawlpi form pen kikilh zo lo dawndawn, sah mahmah ta hi ve. Mangngilh kha leng maw? Nasem khawng a kuan pah om ahih cianga hih pawlpi hong ki-ap thakte pen khatna tavuan a la ding Pasian hi a, a nihna siate zong hi mah in ah, tua hong ap a mate, no ap tek pen maw, tavuan hong la mahmah vo. Tua hi kei leh kithei zo lo mai ding ahih cianga, pawlkhatte pawl hong ap in ah, tu dong mah a member om om lai a nung lam a sah nei nai a om kei e. Sawm a khat pia pen 202 lian hi in maw? A pia nai lo sah lua, UN vai tawh kibang. UN vai zong thu na nget kei a, lai na khiat kei leh a nuai lam a na phal kikoihkoih ding. Tun sawm a khat a pia masa sa nambat koih i cianga, a pia nai lote a bia leng a om kei, sah nei nai. Hihte pawl tuam koih phot ding hi mawk ahi ve. Tua hi ciang i gen nop in ah, ei ap tek zong tavuan la ngiat ding hi hang maw? Tua hi kei leh kimansuah thei hi hang ei, Malaysia tun khit khawng ciang zong a mang om thei. ZCA pawlpi ah ka khatvei kikhopna hi a cite, Jesu min tawh muak nuam i hih manin ah, na omna mun uh panin ah nong din nading un ah Jesu min tawh kizawn hi hang e le. Hong dinsak vo le. Khatvei kikhopna, khatvei kikhopna. A lai sai. Khut beng a vekin lamto ding maw? Beng ziahziah ding e den a. Ei, khut beng nai lo om lai. Kua khut beng nai lo, beng ziahziah vo, beng ziahziah vo. A le, na khawl ta vo le. Na min uh Kham Khua, tangval lai maw, val nawn lo, tu laitaka na omna uh tua teng gen vo le. Min Kham Khua, tangval lai maw, val nawn lo, tu laitaka na omna uh. Ka le ngai ta ni e le. Kei ka min pen Cin Sian Kop maw. Cin? Cin Sian Kop. Cin Sian Kop. Lai sai ko zong kop khon khat na mung ei. Ka khua pen Tonzang maw. Tu laitak pen hiah Nu Niang kiangah om. Aw, aw, aw. Ka le banah a kiang a ten nohset khutletna khawng, khutkaihna khawng na nei vo maw? Kei ka min pen Tuan Za Thawn maw. A ngeih deuh in lawm, kei ka bil pen ngong bel hi sam, kei kizat kei dek tak ei. Ka min pen Tuan Za Thawn maw. Tuan Za Thawn. Tedim pan. Aw, Zomite khuapi pan maw? Tangval lai maw? Zi nei khin. Aw, lai sai. Ei pawl a kibang hi hang ei, sitset lel. Hello. Yes. Kei ka min Khup Lam Piang hi in, ka khamkhua Tuitum Tedim ah teng. Aw. Single lai ngei. Za ka lai sai. Ko za single honpi khat om ngei. Kei ka min pen Thang Muan Khai. Thang Muan Khai maw? Ka khua lui Langzang. LZ. Kei ka min pen Ngin Lam Mang. Mualnuam e. Ngin Lam Mang ka min pen. Ciang ka khua lui pen Zangtui. Zangtui. Ok, ok, ok. Tangval lai vive maw? Hi bilbel ung ei. Hi zen ka lai sai. Kei bel ni li ni tak zong bel gimei set khin ta na, tua bel tuni nipi ni mi tamzaw ci ciang mang thei nai lo zaw om di ciang a. Ka min pen Zam Lian Khual maw, ka khua bel Langzang. Tua ciang ka omna uh pen tu laitak ya Sian Hoih Nu maw, Nu Dim te, U Dim te kiang a om e. Aw. Lun Nu na hi ung ei ko. Na thei uh leh. Pandan Zaya maw? Vengpi lam a om pawl hi uh ci. Ai, a banah. A banah Khupi ngei. En Thawn Khup. Na se lua. Tukum kong khatvei kikhop nai cia kei zong din kul ai ciang a. Hi luai luai Khupi. Pawlpi hiang a khatvei kikhopna ci pen siate nong ngen nei ciang vua i din kul ai cia maw tua kong din na hi. Hi luai. Nang mahmah nong pai man a khatvei kikhopna a ci hiang ei. Ka min pen kei sang thei zaw lai maw sia. Kitel sia le. Ka khua kong ngen dia sia. Gen o. Kei ka khualui pen Mualnuam. Mualnuam. Ai hang Tahan ah piang maw. Ok, ok. Khamkhua nong gen pen thupi mahmah hi. Ka ci cia, dena khatvei kikhawm teng a ci cia, kei zong tu kum a khatvei kong kikhawm nai cia maw. Ye. Pawlkhat i hiang a kong ngen na e. I luai, i luai, Khupi thu ngen sak kong e. Tua cia, siaten zong thu ngen sak vo. Kei a dingin ang ci ngei. Ye, lungdam ei, thunget ding tam peuhmah. A banah. Kei ka khua Dalkhai, ka min pi Dalsawmsang. Dalsawmsang, tangval lai mawte? Tangval lai. Pandan in dah, nai 8, nai 8 maw, na omna? Kei ka min Sut Kap Tuang, Dalkhai pan. Unau mawte, no gel. Tangval lai. Ka lai sai. Ul Dalkhai mawte. Na se lua ei, Topan thupha pia hen o. A banah. Ka min Nun Nuam, ka khua Tuimang. Niang Nun Nuam. Tuimangte hi hiuhiau zel ei. Gen nawn dah ni maw, i theihsa ei. Tu vawle. Ina amah bang ka upipa i tanu maw. Ina cidam taka nong tun thei uh na vekpi uh na. I thungetna teng dawng i biak Pasian in minthanna le pahtawina tang ta hen. Nun Nuam bang tun hi siang pha ina ka kiten tung vua. Tuni mola zing ciang monu kisam ta. Monu pen ama dinga mucu siam mai sianga. Ui, ya siam a siam cia. Monu pen inn sung lut pen ama khun phah sau inn sung a tu bang hiang pai zong a man thei lo cia tua lai. Ui, ya siam a siam. Kum 4 khawng bek pha pan ahih cianga maw. Ka leh hong kikhawm zel unla, no tawh Pasian min phat pen nuamsa mahmah hi ung cih Jesu min tawh ka vekpi unah kong muak uh hi. Topan thupha pia kim ciat ta hen. Ka leh pawlpi sung thu, maithak Pa David Biak Thang le Nu Cing Muan Lian ten Tu kha ni kua ni-in ah, ni nih ni-in ah tanu hong nei uh a, Lia Cin Don Cing. Khut beng ziahziah ni ei, Cin Don Cing. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tua le a thak leuleu ahi UN card thak ngahte, Pa Mang Tawngte innkuan. Hong ding dih vo, hong ding dih vo, i thungetnate Topa'n dawng hi ven. Card khat bek maw hong pai? Na innkuan un hi lo maw? Aw, ding lai aw, ding lai aw, kitonsak ding. Card bangzah a? Card li. Khut beng ziahziah ni ei. Khut beng ziahziah ni ei, khut beng ziahziah ni ei. Tua lo, kua om lai, Koplekte innkuan, Pa Hang Kim Thangte innkuan, ding dih vo, om laite. Hong kikhawm teng. Amau pen card guk mawte. Card guk hi mawk ahi ve. Mi a te pan sei mahmah e te, sah sei nei nai song ci e maw. Thupha pen sah sei nei nai song ci e. I leuleu e ve na tu vawle. Khut beng ziahziah ni, amau zong khut bengna tawh muak ni. Tua i sianga Pasian in lam tampi nei. 9000 sang tam man zaw i aw tua. Nunga khitui luanga 9000 na gengen pen lei ding i leh 20000 kim. Maw, thupha pen Topan lam tampi nei hi cih tua gen nuam hiang. Card thak bek tham lo in ah, a thupi mahmah bang om lai hiam cih leh, i mission nasepna hangin ah a piangthak khawng hong kibehlap ahih manin ah, tua Kha Siangtho in minthanna le pahtawina tang ta hen. Hoi, khut beng ziahziah ni ei, khut beng ziahziah ni ei. Topa minthang vangvang ta hen. UN card zong thupi a, vantung gam card thupi zaw a, i pianthakna thupi hi. Tua lo in ah, dahpihna pulak leuleu ni ei. Pa Kam Suan Lian, Tedim, kum 38, Nu Nuam Ta, pandan in dahte, sanggampa in ah, tukal sung nupi thusin sung in ah hong nusia a, pawlpi bup in i dahpih a, ni nga ni in ah pawlpi min tawh i tutpih hi. A dahkap khempeuh mimal kim Topan thupha hong piaksak ta hen. Tua lo, nasepna ah zong i pilvan nadingin ah maw, Pa Thang Tung Khai zong tua sungin ah hong ciah in ah, ni li ni maw, hong ciah phei in ah, PJ panin ah lan block tuak a, khasum 2150 puak pen, 1000 bel guangsuk man maw, 1150 puten laksak in ah, tua zong i dahpih a, mailam ahih theih leh, lamkal ah koici sum puak ding ci ahi zong, bank panin ah transfer ding ahi leh zong maw, bank card khong bawl leng zong hoih ding hi cih tua kigen nuam hang in ah, amau zong zak ciangin ah kei bang thu va ngetsak in ah, nakpi takin kizo in ah, amau nuta maw, a zite nuta bang hi, nupi thusinna ah hong kah tawh kituak sese ve, khawlnote nuta. In ah hih lai-ah thusinna a kahte nuta i man a lahlah ciangah suakta hi se ve. Maw, a lamdan dan. Tua hi kei leh sum om ta leh lorry-te tung khin ta, puak ding hi, thong kia ding ahi ve. Tua hi ciangah tua thusinna sungah tha ka ngah mahmah pen, numeite, pasalte a huh a panpih ding hi lian ahi ve. Tua hi kei leh bel ta, a tanu i man le a zi man lakin hong hehpih in, zi nei hi ing, tano nei hi ing, ci-in ah a man a lahlah ciangin ah sum 1150 a laksak hangin ah suahtakna hong piaksak tua i biak Pasian in minthanna le pahtawina tang ta hen. Tua lo in ah dahpihna khat mah pulak ni ei. Ei, ZCA ten zong mission a i zat i missionary nu mah hi in ah, Sarah Nuam Bawi, Combine Mission a siamah sem lah hi. Ko siate kipawlna ZCMC sungah zong member khat i ahih manin ah, siamah Nuam Bawi i nu, siamah Nu Luan, Nu Luan in hong nusiatna zong nakpi takin ah thu um mite kidahpih a, a tuam in ah ei ZCA pawlpi in ah zong dahpih mahmah hang cih tua kigen nuam lai hi hang. Topa'n siamah nuai zongin ah dahkap khempeuh hong hehnepsak ta hen. Damlo tampi takte zong Topa'n damna hong pia in ah, Pa Pau Lian Khai te pawl mate, Topa'n zong damna hong piaksak lai ding hi cih in ah, nausuak hong kibehlapsak, naupai nga om lai maw? Naupai Nu Zuan Ngaih Lun, ni 20 mai kha suak ding, ni 20 kha 9 suak ding. Nu Thang Sian Vung kha 10, ni 22 ah suak ding. Tua lo Vung Khan Mang, Nu San Niang, Nu Don Sian Hoih, Pu Cung, Nu Hoih Nu maw, nga om lai in ah thungetna phawk ni. Nung nipi khat, naupai i om hiam, ei tengah om ding hiam ka cih leh, a nitak ciang amau khut hong lam ngam lo hang, birthday ka paina vuah naupai khat om in ah, Nu San Niang hi in ah, naupai zong behlap zel, thupha tampi pia, tua i biak Pasian i minthanna le pahtawina tang ta hen. Lai Siangtho mun khat hong sim ning in ah, tua khit ciang i hunte a banin pai ni. Dena i Bible study, siamah nun zong tam a puak penpen ni, a tawp dong tun lo in ah, ken a tawpna nihna hong sim ning ei. I mawhna khempeuh panin hong honkhia ding le ama neih tuam dingin mi siangtho in a hong bawl nadingin Jesu amah mah hong kipumpiak a, eite pen gamtat hoih, gamtat ding a lawp mahmah i hi hi. Eite pen gamtat hoih a gamtat ding a lawp mahmah i hi hi. Hih lai-ah tha ka ngahna pen ama neih tuam dingin. Halleluiah. Eite pen ama neih tuam hi mawk ahi ve. Kei pen Pasian neih tuam hi ing, kici ni ei, thum vei, khat, nih, thum. Kei pen Pasian neih tuam hi ing. Kei pen Pasian neih tuam hi ing. Kei pen Pasian neih tuam hi ing. Tua ahih manin maih khawng zong Lai Siangtho za kinei tuam ahi ve, nungah kong gen maw. Maih pen a kinei tuam hi phot hi. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Ka leh tuni parking hong pia, biakpiakna hong lui, Upa Suan Mang, Pa Vanpi, Nu hi ai nai lo deuh, Lian Niang Nu, Nu Ci Khang ei nai mahmah va ke hi zong. Te ahi zongin ah Topa'n thupha hong piaksak hen la, Sunday school te thupha hong piaksak ding Nu Niang Tawng. Tua khit ciangin ah khangno la pawl department pan zaksak ding om leh, khathak meeting ding khawng ahi zongin ah thupha san hun cih bangin ah a ban a banin ah pai ni in ah, tuni bang la tam pian in maw, la bel hong nawhsak thun cih bel hi thei sam kei in cin. Ahi zongin ah thupha sang nite hong kahtoh nak leh music tumte maw, tua thu khawng sawt ka gen pian uh ciang nong kahtoh uh pen thupi sa mahmah ta kai ve, no cik a kipan piangthak. Tua dan hong kahto lianlian ding e maw. Hoih ta vak ei ci a music nong tum uh pen a laisai minute 5 zong a hun kila man nawn lo maw. Thupi hong sa ing. Pianthakna zong a tuamtuam hi ei. Hunte a ban a banin ah Jesu min tawh muak ziahziah ni le. me up, now I'm set apart. From the ash I am born again, forever safe in the Savior's hands. You were more than my words could say. I follow you, Lord, for all my days. Fix my eyes, follow in your ways. Forever free in unending grace. 'Cause you are, you are, you are my freedom. We lift you higher, lift you higher. Your love, your love, your love never ending. Oh, oh, oh. You are alive in us. Nothing can take your place. Naupangte. Naupangte lungsim thungetna tawh na nei uh kin a ging khian nei ning maw? I tate thupha pen hi ei. Halleluiah. Itna hehpihna tawh kidim a ka nuntakna hong nei kem ka biak uh Topa Pasian, ka belh suangpi uh, ka munkip muanhuai uh Topa. Tuni in Topa Pasian, nangma min phat thei dingin Topa ka tate uh hih ci zah nong kaihkhopsak man a tungah lungdam thu kong puak uh hi. Pa aw, nangmah in Topa a lungsim a pumpi a pil a cimna hong khangsak inla, a theih thute uh nuntakpih dingin Topa thuman lampi ah a kalsuanpih ding a nuntakna uh thupha hong piaksak ta in. Sia siamahte Topa a hilhte Topa aw, a makaihte thu a mangngiat i naupangte nuntakna a neu pen pan a lian pen dong thupha hong piaksak ta in. Aw Topa a sin thute uh in Topa a nuntakna lam a lak ngiat ding le Topa Pasian aw, nu le pate adingin Topa Pasian etteh huai le Topa, nu le pate le Topa mi tampite a makaih kik zo tate hong hisak ta in. A tuntunna gamah thupha hong piaksak inla, mite adingin thupha a ngiat ding thupha hong piaksak ta in. Tuni in Topa na Kha Siangtho in na tate hong makaih a, nangma ompihna nong ngahsak dingin Jesu na min tawh thupha pia in. Jesu min suan thu kong ngen khawm uh nungta kong biak uh Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Topa nang sungah na khempeuh kicing cih phatna hong sa khangnote nakpi takin ah thupi hi. Ina hih munah om a kihel nai lo khangnote zong kihel lai dih hiang. Amen. Topa in i khangno lai ama tungah, ama sungah nuamsa ngiat ding, i khangnopihte tawh zong nuamsa ngiat dingin ah Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Ina neihsa tawh piakkhiat ma ina khat thuzaksak hong nei nuam ing ina, zing ciang mate khangnote ina kha ni na khat vei ta i neih zel Khazih aituam hong kaikhawm dih ahih manin ah khangno makaiten amau phone ahi zongin ah mate khangno group sungah hong ho ding hi, hong zasak ding hi cih tua zing ciang nitak panin ah hong kaikhawm ta dih ahih manin ah khangno peuhmah in mate kiging in ah Topa sungah i lungdamnate, i sepkhopnate gawmkhawm in ah piakhia ziahziah ding hiang. Tua bek tham lo in ah khathak meeting pawlpi sungah makai khempeuh mate ina kihel nading biakpiakna mante inn tungah khathak meeting neikhawm dih ahih manin ah makai peuhmah ciah lo in ah omsuak ding hiang cih tua kigen nuam hiang. Ina piakkhiatna hong kaikhopsak ding te a mai-ah hehpihna tawh Pa Dong ahi zongin ah, Pa Van Pi ahi zongin ah, Pa Thang ahi zongin ah mate a om leh hong pai hen la, Jesu min tawh i neihsate i khut sungah hum in ah Topa tungah lungdam kohnate piakhawm ding hiang cih tua Pa Dong om thei lo ahih manin ah mate. Aw, Pa Dong om maw? Aw, hong tung maw no, Pa Dong? Sorry. Pa Thang om maw? Pa Van Pi om hia? Gelcingte om lo maw? Om theih kei leh, papi hong tung mengmeng lote kua om hia? Om sunsun khawng om khak le maw? Om hia le? Ok. Pa Suan, Pa Suan Gia Suan mate, nang ho leh. Ina Lai Siangtho mun khat hong sim nuam ing. Korin nihna a lian 9 a neu 7na sungah Pasian in piaknopna lungsim tawh a pia mite bek deih ahih manin a kuamah peuh in na lungsim sungah, na lungsim sung uhah na ngaihsut zah ciat uh na pia unla, pia nuam lo pipi le sawlzawh thu bek tawh na pia kei un. Pasian kammal in piaknopna lungsim le i lungsim sungah kizawhna ciat piakhia ding ci hi. Ina, ahi hangin ah kum sim, kal sim in ah pek khat tawh kizo lo ding hi hang. Amen. Khan ding hi hang. I Topa itnate zong khan ding hi hang. Amen. Ina thu na ngen in Topa kei zong pek nga sawm khat dongah hong khiasak zo in ci leteh Topa in tua khiat zawh nading na sumlut teng khan ding hi. Amen. Ina i sawma khatte a kipan ina mission-te, Khazih aituamte, anpalte, antang pham zong hiah nupite in mate a nungah bungpi khat hong tung in ah tua sungah zong mate nipi ni sim in ah i paiteh mate antang phamte zong pua in ah a nungah kikoih thei hi, kisungkhawm thei hi cih tua zong kizasak nuam hi hang. Tua bek tham lo in ah, Pa Khing tawh mate hong zem Upa Suan Mang ahi zongin ah Pa Van Pi, amau zong mate Gelcingte katthak ngah maw, amau zong tuate lungdampihna, tua khit teh Lia Niang Nu, amau a suahkha uh ah Topa biakinn siangtho Pa Khingte tawh hong zem ahih manin ah amaute a ding thu ngen in ah thupha piakhawm ding hi hang. I neihsate khut sungah humkhawm in ah Topa hihte na maipha kong zongna, kong biakpiakna hi ci ngiat in ah i khut sungah humkhawm in ah apna nei ni. Itna sangbel a hong it kote kong biak Pa Pasian, nangma tungah ka lung uh a dam hi. Kalkhat sung tawntung nong kepna, nong cinna, nong piak damnate, nong piak nek ding dawn ding le inn lum lo lumte ah nong omsaknate hangin ka lung uh a dam hi. Topa nong piaksa thuphate sung panin ah nangma adingin ah kong khiankhiat uh Topa, a hoih pen, a kilawm pen Topa sumpite, sawma khatte, donghute a kipan Topa Khazih aituam, mission-te, anpalte le Topa antang phamte a kipanin ah Topa piakkhiatna kimah thupha a om lam na tate sungah hong telsak ngiat ta in. Na tate tungah Topa a sepna a bawlna tungtawn pan a lut sumte in Topa a kizat a kizekna Topa thupha om henla zek cing ngiat ta hen. Ka thalawhsa uh Topa sum le paite, palik galkapte, damiahte khut sung le Topa natna satna zatui zahate ah hong tungsak kei inla, nangman hong kepbitsak ngiat ta in. Na kammal om mah bangin ah sawma khatte kimtakin ah ka biakinn ah hong paipih un na cih mah bangin ah, Topa, hih hong paipih sawma khatte, nangman Topa, ngette a kipan Topa, aw, guta buluhte a kipanin ah a nek theih loh nadingin ah Topa, nangman Topa hong kepbitsak inla, cidamna ludamna le ka sep ka bawlna ka lote uh ah, ka company-te uh ah, ka restaurant-te uh ah Topa, nangman Topa thupha hong piaksak ngiat ta in. Topa, nangma tungah ka lung uh a dam hi. Hih piakkhiatnate le Topa citpiaknate a kizat a kizekna mite adingin ah Topa lungdamna, nopna, suahtakna le Topa khamuanna a ngahna uh hong hisak ngiat ta in. Topa lungdam ung. Ka neihsa khempeuh nangma khutkuak mun sungah ap in, Jesu min suangin thu kong ngen uh hi Pa Pasian aw. Amen. Nungta hih man cih tawh i vekin sakhawm ni maw? Nungta ahih man bangbang piang zel leh phamawhsak e, zong lau bek e. Mailam hunte a khut sung om cih thei e, ama nungta ahih man ka nunnan man nei. Pasian in a Tapa hong sawl, hong it ding leh hong damsak e. Ka mawhnate puakhia ding hong pai, ama nungta ahih man a guak bek om hi. Nungta ahih man bangbang piang ta se leh phamawhsak e, zong lau bek e. Mailam hunte a khut sung om cih thei, ama nungta ahih man ka nunnan man nei. Naungekte zong aman hong kepsak, bangzah takin lungdam huai hiam? Tua sangin zong lungdam huai zaw lai, hong ta ahih manin launa ci tu mahmah. Nungta ahih man bangbang piang ta se leh phamawhsak e, zong lau bek e. Mailam hunte a khut sung om cih thei e, ama nungta ahih man ka nunnan man nei. Ni khat ni ciang sihna gun gal ah haksapi ka kan ding hi. Tua hun ciangin sihna zozo in ama kumpi ahi lam ka mu thei ding hi. I vekpi-in sa khawm ni. Nungta ahih man bangbang piang ta se leh phamawhsak e, zong lau bek e. Mailam hunte a khut sung om cih thei hi. Ama nungta ahih man ka nunnan man nei. Nungta ahih man man nei. Topa minthanna ta hen. Nupite khutbetna pia lai dih nei guai. A manpha mahmah nupite Topa'n thupha hong pia hen. Nuamsa lo ei. Tha i ngah hia guai? Nute mah nong diankhiat uh tak ciangin ah kinui hiuhiau zo hi. Amen. Lungdam hi hang, nute tentan, a manpha mahmah nute tentan. Topa'n hong zawhpih in ah i pawlpi, ei pawlpi bek hi lo in ah mun tuamtuam pan teci panna zong tampi tak kiza ahih manin ah, i thungetnate guaksuak lo hi, pawlpi mite, amen. I omna mun ciat pan ahi zongin ah sanin i thungente, khathak thungente guaksuak lo hi. Halleluiah. Shalom. Shalom a ngai mahmah in shalom. A ngai zaw lai in shalom. Na nasepna munah, na innkuan na bangkua sungah Topa'n a shalom nopna hong tungsak ta hen. Nuam a ngei, nuam a ngei guai. Pawlpi Topa'n hong angvan, hong tonpih in ah, zan nitak in ah zong, Setapak ah CMF ah gospel na pai ung ei. Sia Thangta tawh, Tang Khawm Lian tawh, Tang Mang Pu tawh maw tawh. Hi na, kawt kim dikdek in ah Topa min na phat khawm ung. Halleluiah. Nuamsa ung. Amau tha ngah diam thei kei ung, ko tha ngah lua mahmah in ah, a hut liang mah in ah Topa min na phat khawm ziahziah in. Halleluiah. Worship man khit tak ciang tutsa khawngin zong phatpih lai uh a nuam ka sa mahmah hi. Ina, khat veivei ei kiang pana zong luang khiasak zel ding. Tua hileh, nakpi tak lungdam hi hang, zani zong i sin ding tampi tak om, midangte tung pan zong, ei tung pan zong hong sin ding uh tampi tak om kha ding. Tua mah bang i veng i pam, inn tung inn nuaite tung pan i sin ding tampi tak om lam zani a thakin phawk ing. Amen. Mihingte pen a sin ding hi hang, i sih matan a sin toto ding. Halleluiah. A sin nuam hi ding thupi hi. Amen. A sin nuam hi ding Topa'n pawlpi mite thupha hong pia hen. I sih matan i sin toto ding om ding a. Ina ko zani a pai teng zong na kikum ina, screen khong hoih taktak ei mate ci ina, siate tawh zong Zoom khan ah thunget khopna na nei thei ung. Ina, Sia Johnny te na thupi mahmah. Lungdam kohna i neih lai-in hun khat lai-in ah bawng hong zonpih pen hi maw, Sia Johnny tawh, kei tawh kua tengteng hiam khat in ah va pai in ah bawng va zong ngei hi ung. In Topa'n lamto mawk in ah, halleluiah, nasia tak in ah, Setapak pawlpi ah hong zatsak ka muh tak ciangin ah, ama tungah zong gen man keng ahi zongin ah, Topa'n angtan mahmahna, lungdamna khituite hong luangsak hi. Halleluiah. Pasian mite, Pasian in hong koih nak leh, Pasian in ah hong zat nak leh, Pasian in ah hong domtoh nak leh i om omna munah man a kinei ahih lam a thakin ah tel mahmah ing. Amen. Ina tuni pawlpi apna nei ni in ah, Pa Thang Kim Sang, hehpihna tawh na min uh kong sap tak ciangin ah, a omte mate khat veivei a om lote zong apkhawm theih manin ah, a om teng hehpihna tawh pulpit tungah nong kahsak nadingun ah hong zawn ing. Pa Thang Kim Sang, Pa Sang, hehpihna tawh mai hong pai o, Tungzang pan hi ei. Khutbetna pia ziahziah ni ei guai. Tang Lian Biak Sang, Biak Sang zong Tungzang. Niang Nun Nuam, Nun Nuam, Tuimang pan, hehpihna tawh, pulpit tungah hong na kahtohsak vo leh. Kap San Mung, Mualpi, San Mung. San Mung pai o lawm. Ka U Mung min tawh kibang in ah, U Mung ci ding ka hi a leh. San, ken bel San deih keng, numei min tawh kibang lua, ka uten San Mung hong ci, ci, ci ama. Hi lo e lawm, kei ka u zong San Mung mah hi ei ka ci. Kap San Mung Mualpi maw. Dal Sawm Sang, Dal Khai, Dal Sang. Tua khit tak ciangin ah a nau Sut Kap Tuang, hehpihna tawh pulpit tung kahsak un. Ngin Lam Mang, Zangtui, Thang Muan Khai, Langzang, Zam Lian Khual, Langzang, Awi Sian Kim, Zangtui, Khup Lam Piang, Tuitum, Tuan Za Thawn, Tedim. Hei, hi teng hi ta in ci leh, a mai-ah hong pai vo leh, i sap teng maw. Khatvei khutbetna ngaitan pia ziahziah lai ni ei guai. Ka lai sai. Hei, hi lamah kual mai ni maw. A mailam neh phei deuh vo leh. Hei, a mailam neh phei leng. Ok. Khatvei maitai mahmah unla, ko khut beng nang pia ziahziah nung ei. Halleluiah, halleluiah. Cidam takin ah hong puak Topa'n minthanna ngah ta hen. Na siate uh, na pastorte uh, na upate un, na pawlpi makaite un, na nu na pate un thungetna tawh hong khahkhia ngel dingin ah lamen ung. Tua mah bangin ah ko zong hih lai mun pan Pasian mite in thu hong ngetsak in ah, Topa'n cidam takin Malaysia leitang hong siksak mate, a tamzaw pen a hong tung thak hi kha ding na hih man un ah nakpi takin angtang ung. Malaysia, tuni a na muhdan uh hi pah hi. I vekpi in ah i tuntunna mun ah Topa maipha zong khawm hang a, kap khawm, nui khawm, lam khawm, diang khawm in mate. Tua in ah hih lai mun ah nong zot man nakpi takin angtang le lungdam mahmah ung cih tua pawlpi min tawh hong gen nuam ung. Malaysia pawlpi tampi tak om hi zongin ah ZCA pawlpi ah Topa mite tawh, Topa mi siangthote tawh khut kilen in ah Topa na sem khawm dingin ah nong teel man un nakpi takin ah angtang mahmah ung cih tua hong gen nuam ung ei. Na min no ta hong gen unla mate, pawlpi mite in ah, a vekpi in ah hong kiciamteh kei zongin ah na omna veng kimte un mate, no a ciatciat hong ciamteh ding. Tua khit tak ciang i cell khawng ah mate, i cell group khawng ah na kei lo tak ciang min ah hong sap theih nading un ah na min no a banban hong gen vua leh mic hong kipia phei unla maw. Kei ka min Sut Kap Tuang. Tuangpi. Tuangpi maw? Tuangpi. Kei Dah Sang cin kisam. Dah Sang mate, no. Kei ka min Pa Sang maw? Biak Sang. Ka min Niang Nun Nuam, ka min Niang Nun Nuam. San Mung zong ngah, Mung lak zong ngah veve. Ka min no Lampi e. Ka min no Khai Lek. Hei, ka min no Khualpi. Khualpi maw, Lun nu nau pen ahi na? Aw, na nih uh a. Laigui zom lian maw? Ka lai sai peuhmah ta zen. Lun nu naute in. Kim No. Dim No. Kim No. Oh, sorry. Kim No. Kim No maw, Kim No. Topa'n thupha pia hen o. Kei ka min Pi Khup Lam Piang hi na, Piangpi zong ngah, Piang zong ngah. Piangpi zong ngah, Piang zong ngah maw. Kei ka min Pi Tuan Za Thawn, Thaw Thawn maw. Thaw Thawn. Lungdam hang ei. A min gen khawm dih ni le kuai tai pen. Tuangpi, Dah Sang, Pa Sang, Biak Sang, ka lai sang bekbek kizom zizia. Nun Nuam, San Mung Mung. Kuai ta, Mung Lek. Lampi. Oh, sai, kigamla si e. Lampi. Kuai? Khai Lek maw. Khualpu. Kim No. Kuai? Piang hi ziang maw. A lai sa, a tawpnate sai thei lua, Thaw Thawn. Nunga pen bel cingta tawh man seven maw. Tuni a pen bel Thaw Thawn. Hi le. Topa'n thupha pia hen o. Ina nakpi tak lungdam hang ei. Topa'n thupha hong pia hen o. Ci-in ah i vekpi-in ah i khutte zal pen thupha pia ni ei, khat, nih, thum. Topa'n thupha hong pia hen o. Amen ci vua le. Amen. Lungdam mahmah hang ei. Upate, siate hong pai unla, hehpih tak in ah mate, no zong lungdam na ko un. Pulpit mate ci zong pang man lo kha mai thei, nasep khawng kuan pah cih khawng mate. Tua ahih man na khukdin sungin ah Topa hong tonpih dan, hong angvan dante khawng na ngaihsun unla, Topa lungdam ing ci-in lah na lungsim takpi tawh hong kem mate, hong cing Topa tawh lungdam na ko vo. Hehpihna tawh hong khukdin vo le. Siate in ah, upate in ah, khut nga theite in khut hong ngaksak ding a, thu hong ngetsak ding, mipite in zong i khutte zal phei in ah, a i lawmte adingin ah thupha paihna nei khawm ni. Halleluiah, Topa Pasian, nuam ung, lungdam ung Topa. Ka gam uh haksa mahmah in ah buaina tampi tak thau gingin, sihna manna tampi tak om in ah, dipkuat patauh nading tampi takte. O Topa Pasian, tuate hangin ah ka ut man uh zong hi masa loin, ka gam uh gentheih luat manin ka nu ka pate uh, ka sanggam u le naute ka khualna unah Topa Pasian khangno tampi tak Malaysia leitangah Kawlgam pan ka pai uh hi. A diakin ah tuni in ahi na ta mimal khat kimte zong Topa Pasian, o, lam haksatna tampi tak tuak in ah Malaysia leitang hong paina mun uah lam tawntungah Topa mat theihna hen theihnate lakah hong kepbitsak in ah, thauvui thautangte lakah hong kepbitsak in, natna lungnote lakah hong kepbitsak in ah, Pa Pasian hehpihna thuphate hong sangsak na hih man lungdam ung. Tunin Malaysia leitang hong sikin bek tham lo in ah na pulpit siangtho dongah Topa, tunin na mai-ah khukdinin lampi ah a tonpih a ompih Pasian na hihna, o, a cing a kem Pasian na hihna hangin ah lungdam hong ko ahih manin Topa Pasian, tuni in ah a lungsim tawng uh panin ah lungdam hong kohna uh Topa nangman a namtuin hong sansak ta in. Kote zong lungdam mahmah ung Topa Pasian. Galtai in ah Topa gambelin ka omna leitang tung uah tagah banga hong nusia het lo Topa Pasian, tunin hih ka sanggam khempeuhte uh zong Topa thupha hong piaksak inla, a masuan a maban uah na ompihna tawh a vai khempeuh a hoih pen dingin ah hong gelsak ta in. Thangkim Sang ahi zongin ah, Lian Biak Sang ahi zongin ah, Niang Nun Nuam ahi zongin ah, Kapsan Mungte a kipanin ah Topa Gin Lam Mang ahi zongin, Dal Sawm Sang ahi zongin ah, Sut Kap Tuang hi ta leh, Pa Pasian, tuni a hih lai mun a nung tonpih ahi, o Topa Pasian, Thang Muan Khai ahi zongin ah, Zam Lian Khualte, Awi Sian Kim ahi zongin ah, Khup Lam Piang ahi zongin ah, Tuan Za Thawnte ka neih Nazareth Jesu min tawh muak ngiat in amaute thupha ka pia uh hi. Malaysia leitangah Topa a piangthak nai lo, nangmah itna na hehpihna a sang kha nai lo zenzen ka om uh leh zong, Malaysia leitang panin ah Topa gupngah kitelin nangmah tawh tonkhawm siamin a vantung tuuno laibupi sungah ka min uh a kigelhna hong suaksak ta in. A kha sungah suak nai lo ka om uh leh zong Topa, ka haksatna ka lungdamna uh nangmah tawh share khawm thei in ah, nisim nuntakna a tonkhawm siam na tate a suah nadingun hih biakinn, hih pulpit, hih lai mun panin amaute kha hong vaksak inla, a lungsim uh damin a pumpi uh hong damsak ta in. A nu a pate uh le a sanggam u le naute uh lunggulhna, lungtupna le amaute mahmah in Malaysia hong paina uh, a lunggulhna uh le a lungtupnate uh Topa nangman tangtunpih ta in. Nuam ung ei Topa Pasian, kote tawh khut kilen in ah, tuni a kipan in ah na sem khawmin nangma sungah nuamsa khawm ding hong khensatna uh dungzui in ah, pawlpi ah Topa Pasian a kipiak theihna mun, a sep theihna munmun uah, cell group te ahi zongin ah Topa citak takin ah Khazih le pawlpi nangma adingin ah ma a pang thei na ta mimal khat kim hong suaksak ta in. Jesu min tawh thupha pia in lungdam takin ka sang uh hi, a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen, amen. Nuam lua hang ei leh, nuam lua hang ei leh, Topa in mimal kim thupha hong pia hen aw. Dentak ciangin ah Sia David te, Sia Thang Ta te, Sia Hau te, Sia Mah Cing Nu te tawh inn tungah maw, i hun ngah sungin ah hun na la un la, phone number te kila in omna munte kipia ni. In ah an nek ding, inn lam ciah man lo ding cih khawng leh zong na lungkham kei un. Upa makaite in ah na an nek ding hong vaihawmsak ding ahih manin, siate in ah counseling ahi zongin ah hong piak laitakin ah mate, in ah themcik na ngak pak lecin uh, tua khit tak ciangin ah an nek khopna ahi zong mate, a lem dandan in ah vaihawm ding hi hang cih tua kigen nuam hi hang. Khatvei i sanggamte khut beng ziazia lai ni guai, thupha pai ni. Halleluiah, halleluiah. Malaysia pen hamsatna lungkhamna tampi tak i tuakna zong hi a, numei nono, tangval nono hi ta lehang, ei tawh kituak lo pipi hamsatna kiphukha in ahi zongin ah, Sia Thang Ta in ah zani kong ciah lam un ah, lampi a gen pen ken a mai pan ka ngaingai a, a Mangpu tawh tha kipiapia in ah, Khawmlian tawh, Pasian in ah Malaysia Khawmlian bang ciam cih leh Sengam ka pai dekdek hi in ah, Malaysia ka tung kha in ah, Malaysia pen Pasian a kibiakpiak ngiatna mun ahih man ka tunkhak pen hampha kisang ci. Halleluiah. Sengam a tung kha leng pen sum ka ngah hangin ah, biakpiakna cih khawng Sengam pan kimu ngei khol lo mate, gamdang mun tuamtuam ah sum i ngah hangin ah, hih bangin ah biakpiakna i kha lam adingin ah kipattahna om khol loin, ahi zongin ah tuate a genna tungtawn Sia Thang Ta in ah bang gen hiam cih leh, hamsatna bel tuak mah hang, a diakin ah gam nihna pen Pasian in ah hong zat nop tak ciang hong nuainuai, Topa in hong zat nop tak ciangin ah hong seksek, hong tal kaihkaih, hong tattat phot hi. A diakin ah gam nihna pen i kitatna hi ci-in ah a thakin ah ka phawk kik mahmah a, tuni hong tung thakte zong hamsatna lungkhamna i tuah leh zong i Topa mah len tinten ding hang a, halleluiah. Topa in hong tatna hi a, bang dinga hong tat, ama mi taktak ding, i pawlpi thubulphuh mah bang Jesu Khazih nungzui hoih suak ngiat in ah i tuntunna munah Pasian liansak in ah kha khanlawhna piangsak hi ngiat ding. Amen. Tua bek tham lo in ah Topa in bang dinga hong tat ding hiam cih leh na innkuanpihte a ding, khualam khawngah i nu i pate kiang sum kingen ngen in ah, i nu i pate kilungkhamsak hi. Malaysia panin ah i belh ding om nawn lo ahih manin, ei mahmah in Topa maipha zongin sumte thalawh in ah khol in ah i picin nadingin ah Topa in tampi tak lunglen khuangaihna ahi zongin ah khat kia bek a khitui luang keuhkeuhna ahi zong hong sinsak kha ding hi. Ahi zong hih bangte na tuah leh lungkia kei in. Tua hangin ah pawlpi neih pen ah angtang hampha hi hang. Halleluiah. Sani nite na hawm deih leh hong pai in, biakpiakna hong pai in, i vekpi in ah kuama tungah i haksatnate gen lo ding hang a, i Topa mai-ah kisungkhawm kiluikhawm ding hang a, i Topa in picing dingin ah hong pattah in ah, thupha hong pia ding a, i innkuanpih ciat, i khuapih tuipihte a ciat ding, i zi tate a ding, zi neite, ta neite, nu le pa nei laite, i nu i pate a dingin ah khamuan mahmahna Topa in hong suaksak ngiat ding. Tua pen biakinn pawlpi ah maw om ngiat ding hi. Tua ahih manin ah hih pawlpi a nung kiap uh tak ciangin ah crusade khawng bawl pak ding a, kipawlkhopna zan khat zan nih lawp ngeingai pak ding a kikaikhopna hi lo a, pai diahdiah a paina mun ahih manin hat veva pahtak kei lecin cihtakna pen hong thupi mahmah ding hi. Halleluiah. Tha ngah pah kei ta lecin kikhop tantanna, tha ngah pah ta kei lecin thungetnate kei kihel tantanna, tha ngah pah ta kei lecin min zong piaite cia sawma khatte khen a, piakhia photphot, Topa lam piaina le kisin photphot, tua tungtawnin ah picinna i cih Topa kiang pan hong pai ngiat ding hi. Halleluiah. Tua dingin ah mimal khat kim Topa in thupha hong pia ta hen. Lungdam a ngei gua, i vekpi in dingto ni ei. Ina Pasian kammal zat a ding i hih manin Sia David a tawp dong hun hong la ding hi. Zani in ah tha ngah mahmah ka hi ve. Ka khatvei zong ka tuah ngei loh tuak kha in ah khut beng ziahziah in ah ka Lai Siangtho khat non hong la ziau in ah pulpit tungah hong koihsak mawk a laisai ci-in ah ka khatvei tuah nai Topa lungdam ing ei ci-in ah ka ding phet a bang pau thei lo pak e maw. Hi na, aw, mihingte kipahtawi tawh a kibat zenzen hangin ah tua mihingpa tung pana hong luangkhia ding Pasian kammal i pahtawina hi mawk lo hiam? Halleluiah. Tua kam le mukte a zang ding Kha Siangtho i pahtawina hi mawk lo hiam? Halleluiah. Tua hi tak ciang kituak takin a khut beng ding. Sia David in khawl in cih mateng, tua khit ciang tuk kik in cih mateng hong tung to lo ding. Ama tung pana hong luangkhia ding Pasian kammal pen ei a ciat dia i lak theih nadingin ah ei lam pan kong hong khawl ngiat ding hi hang. Amen. Khut beng kisin phot ni ei. A kituak takin beng ding. Khawl phot, khawl phot. Khatvei bek beng phot ding. Khatvei lai. Khatvei lai. Hei, tun. Khat, nih, thum. Hei, kituak takin beng. Hei, siang pai uh le, na hun hong lau le. Beng ziahziah ni ei guai, maitai sa in Pasian kammal muak khawm ni ei. Beng lai vo le. A kituakin beng lai ding. Nui kawm lai dih ni ei guai, Topa tungah i lungdamna ni maite taisak dih ni. Topa sung lungdamna in ka thahatna hi. Topa sung lungdamna in ka thahatna hi. Topa sung lungdamna in ka thahatna hi. Lungdamna ka thahatna hi. Khatvei lai. Lungdam. Topa sung lungdamna in ka thahatna hi. Topa sung lungdamna in ka thahatna hi. Lungdamna ka thahatna hi. A tempo khiam ni ei tun. Topa sung lungdamna in ka thahatna hi. Topa sung lungdamna in ka thahatna hi. Na bet pen khiam lo ding e, a ging pen. Lungdamna in ka thahatna hi. Lungdamna ka thahatna hi. Na giate kawk inla. Nang zong na lungdam mawk tawh awng in la sa in. Nang zong na lungdam mawk awng in la sa in. Nang zong na lungdam nop le awng in la sa in. lungdamna ka thahatna. Khatvei la nang zong, nang zong na lungdam nop, hong in la sa in. Thum peuhmah na kikawm ko. Nang zong na lungdam nop le hong in la sa in. Nang zong na lungdam nop le hong in la sa in. Lungdamna ka thahatna hi. Ha, ha, ha. Ha, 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 ha. I khut lam ni ni ei. Halleluiah. Ha, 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 ha. Halleluiah. Ha, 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 ha. Halleluiah. Lungdamna ka thahatna hi. I vekpi-in lawm aw, Topa sungah i lungdamna in i thahatna hi ci-in ah, tukhawm dih ni ei leh. Halleluiah. Topa min phat a nuam ziahziah hi a guai. Ei pen Topa sungah a lungdamte bek hi lo in ah, a lungdam tawntungte ding hi ngiat hi hang. Halleluiah. Praise the Lord. Hun pha hong pia i Topa in minthanna pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Deng ciangin ah pawlpi department kim meeting, khathak meeting zong om ding hi a, tun zong nai 1 le lang bang sat khin ta in ah, i hunte suak taktakin nuamtakin zang to lai ding hi hang. Halleluiah. Nupi thusinna i neih a leh nuam kisa mahmah in papi teng bang hapak kidok zo pah mawk lian hi. Salom cih dengin ah siapa in hong cihpih lai-in hong ngaih mahmah khat ka nungah om in ah, tua pen Pa Pau hi lian mawk ahi ve. Hi in ka nung uah a tut uh pen sawt mahmah, nipi nisim a sun sim a a tu den hi napi-in tua zah Salom ci-a a awt lam za ngei nai lo. Ka takpi ka siangsoi. Ina thusinna i man lian le aw bang ngaih cih taka ngaih hi mawk ahi ve. Hi in lungkim mahmah hi kha ding hi. Halleluiah. Topa thupha hi mawk hi. Papi thusinna i zo a, nupi thusinna i zo a, Topa in ah i pawlpi sungah, i innkuan sungah nop semsemna mate, maitaina, lungtaina, kizopnate ah nop semsemna, Pasian nasep khopnate ah hong thahatsak semsem in ah hong kilunghualsak semsem ahih manin, tua i Topa in minthanna pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua khempeuh pen i Topa thupha hi. I Topa ngangvanna hi. I Topa hong hehpihna taktak hi. Amen. Nupite bang nak tha ngah lua kei, ni thum nitak pen cell group pan den dah va pai in ah, ka va pai ka ngaih kik kal leh ni thum nitak bang pen aw ngaih lua kisa, tha ngah lua kisa, na nui lahlah uh ahi ve. Tua bel na theih nop uh leh a thu gen nawn dah ni in, nupite thangahna pen en zen khawng tawh kisai le kilawm sang in ah, na ngai kik mai un la, Wednesday nitak mate, tua nitak a pen papite na zong za leng hoih lel in teh. Mate, amau bek zak dih kei in, tua lian bang maw, a dangte na a ngai kha nai lo i om leh, ci hi in. Palem bang ka na gen, tawmcik ka na pat leh lawmpa hong phulkhia ziahziah in, nusan bang maitai siusiau pah mawk ahi ve. Hi in ko bel, a dangte zong tha na ngah veve ung ei, tua nitak a lote zong maw. Tua hi in ah lungdam ni hang. Tuni ute naute, i gengensa a om zel mah bangin ah, Kawlgam panin ah mi thak Topa in hong puak den in, tuni zong tampi hong tunnate lakah i pawlpi ah 10 val bang hong ki-ap in ah, tu mahmah in thu ngetsak hi hang. I sep ding tam in ah, i van ding tam semsem hi ci-in ah siate in hong na gen zelzel a om mah bangin, hih i nasepna ah mai i nawt mahmah ding nakpi takin thupi ding hi. Tuate ah siate bek i sep ding hi peuhmah lo in ah, i vekpi in i sepkhop ding nasep om hi. Tua ahih manin tu sung teng ka lunggai a, nung in ah pawlpi hong ki-ap thak hong om simin, nungkal sawn li a nate bel a li uh in ah ka piangthak sinsen uh hi ci-in ah teci hong pangin, aw lungdam hang ei ci hang a, nungkal ah zong thung tawh na kigenpih in ah, a dangte, i pawlpi paizia ahi zong, Christian life ahi zong na kigenpih in, hih bang lungdamna thute ka gen tak ciang ka lungsim ah bang hong suak semsem hiam cih leh i nasep hanciam semsem ding. I vekpi-a i nasep om ahi ve. I vekpi-a Topa in hong koihna mun kibang loin, ahi zongin ah Topa hong koihna mun khat ciat om hi. Tua munte panin ah i tunna ciangciang panin mainawt ding hang a, ute naute. Halleluiah. I mipihte hong tung thei ei, i sanggamte hong tung thei ei, i lawm i gualte hong tung ei cih lungdam ko ciang bek hi loin Topa khephung hong tun dong uh. Halleluiah. Ama mai-ah kiko in ah i nasep hanciam ding hi hang. Praise the Lord. Hih lam pawl in amen pia dih ve uh a, nu lam pawl. Halleluiah. Halleluiah. Topa na i sep ding tak ciangin Nehemiah in bang ci hiam cih leh, Jerusalem khuapi a kisiat tak ciangin Israel gam mei tawh kihal in ah a kulh kongpite uh hong kattum tak ciangin Nehemiah in Pasian tungah a masa in thu ngen a, a nihna ah a maikhinna kumpipa in a muh tak ciangin, bang hangin na maikhing hiam ci-in thu hong dong a, a gam sung uh a thupiang teng le a veina teng hong pulak hi. Pasian in maipha pia ahih manin kumpipa lungtang lawng in ah sing a kisam teng ngah nading le a gam uh a khuapi uh puah dingin kumpipa kiang panin phalna la in ngah hi. A gam muang cian a mipihte kiangah Pasian in ama tungah a gen thute, kumpipa in a phalna a piak thute, sep ding veina a neihte hong pulakkhia a, a mipihte in bang ci hiam cih leh, aw, tu-in tua ahih leh nasep i kipan pah ding hi ci a, a nuai-ah a Lai Siangtho Nehemiah a lian 2na sung i et tak ciangin, nasep kipan bek hi loin lawp mahmahna tawh amaute nasep kipan hi ci hi. Tua ahih manin Topa na i sep tak ciangin, Topa min i phat tak ciangin, Topa thu i ngaih tak ciangin a lawp mahmah dingte i hi ve. Amen. Na lu bek hong sing kei un la, amen hong ci dih ve ua. I mawh kai ve. Praise the Lord. Lawp mahmahna tawh amaute nasem kipan uh hi ci. Pasian nasep khawng pen maw, ut lopipi a zong i sep ding hi mah napi-in i sep veve lawp taka sem lehang maipha kingah ahi ve. Ahi na, i nasepna munte ah ei mun ciat hong kikoih ahi ve. Pawlkhat mehkang, pawlkhat sabuai thu, pawlkhat van nawn, pawlkhat van zuak a tuamtuam om ahi ve. Khasum san theihna peuh cia tavuan a yah dan khat a i sep a le bel tai kingah tot kingah, ei mahmah zong kisuakta lo kigumgum hi mai. Lawp lo limlim i tak cianga. Tua ahih manin ah lawp mahmahna tawh i sep veve, en lawp mahmahna tawh sem leng ei la suakta, nuamsa, i Pasian la a lungkim. Halleluiah. Praise the Lord. Tua ahih manin Topa min phatin Topa tungah lungdamna i koh tak ciangin, Topa adingin i sep theih bangbang kipiakhia in i sep tak ciangin, ma i pan tak ciangin lawptakin mapang a, lawptakin amah a bia dingte hi hang. Tua dingin Topa Kha Siangtho in a thakin eite hong hopih ta hen. Paikhiatna a lian 17, a neu 15 panin 16 en lehang bang ci hiam cih leh, Moses in biakna tau khat lamin a min dingin, Topa keima zawhna lim ahi hi, ci-in phuak a, Topa dial sang tawi un, Topa in a khang a khangin Amalek mite do ding hi, a ci hi. Hih tengah Topa keima zawhna lim ahi hi, ci-in phuak ci hi. Tuni-in ah ute naute, i thulu dingin ah bang deih ka hiam cih leh, eite in ah i do khawm ding a, i vekpi mah in gualzawhna i la khawm ding hi ci-in ah tha kong pia nuam hi. Do khawm ding, gualzawhna ngah khawm ding. Amen. Bang a le khatvei pulak ding ni ei. Do khawm ding, gualzawhna ngah khawm ding. Topa Jesu in ah nang le kei mawhna a mai theih nadingin, thukhenna thuakin, cilphihna thuakin, bawlsiatna thuakin, vuakna thuakin, singlamteh tungah khailupna thuak a, hong sih ma diakin ah man khin ta hi. a zozo hi ci-in ah a lu puksuk in ah hong si hi. Tua khempeuh mimawhpi mah, a dik lopi mah dik hi cih hong kisim theih nadingin singlamteh tungah aman sep ding khempeuh a zawhna a pulakna hi. Tua mah bangin ei Jesu Honpa Gumpa in sangin Jesu a um mite in i Khristian nuntakna ah gal nei hang a, tua i gal neihna sungah khat bek do ding hi loin i vekpi in i do khop ding ahi hi. Tua ahih manin i do khawm ding a, i zo khawm ding hi. I do khawm ding a, i zo khawm ding hi. I do khawm ding a, i zo khawm ding hi. Halleluiah. Ka hih theih zah in ah a tom dingin kong bawl mai ding a, i hun zong pai to ahih man mate. Paikhiatna a lian 17, a neu 8 panin i et tak ciangin ah Israel mite le Amalek mite a kidona kimu hi. Hih panin sin ding kong neisak nuam hi. Tuni-in ahih leh thuhilhna tampi sangin ah khatvei ei teng mahmah hong hansuah nuam, tha hong pia nuam ka hi hi. Amalek mite Israel mite tawh kido ding hi ta hi. Amalek galkapte tam mahmah in galte simzawh loh bangin mualkuam teng mualtung tengah dim uh hi. Galte tam cihtakin tam a, a do ding mite uh bel lauhuai khia mahmah hi. Topa in Moses hopih a, Amalek mite a do dan ding ahi zongin ah, ama tungah thupiak hong neih tak ciangin Moses in Joshua hong sam hi. Joshua hong sap tak ciangin bang gen hiam cih leh, Topa in ah kei hong sawl mah bangin kei ka hih leh tawi dingin ah hong sawl ka ciangkhut mah tawh mual tungah kahto ding, mual tungah ka va paito ding a, no na hih uh leh i mite sung panin gal sim thei ding mi na tengkhia ding a, gal na va sim ding uh hi, ci ahi ve. Moses in Joshua kiangah Israel mite lak panin ah gal sim thei ding mi tengkhia ding, tuate tawh amau galte mai-ah va kuan dingin gal va sim ding uh. Moses ahih leh koi lamah? Mualtung lamah kahto ding. Nang gal hong simpih lo a, gal mai-ah ko teng koih in nang mualtung lamah kahto ding cih bang zong ci sese lo Joshua in. A sawl banga thu mang ahi ve. I pawlpi sung khawngah thu i kiman diamdiam tak ciangin gualzawhna kimu ding hi. Halleluiah. Amen. Topa Jesu in ah a Pa thu hong mangin, i Pa Pasian thu hong mangin ah, nang le kei mawhna pu dingin hong pai-in, hong thuakin hong si-in, i mawhna khempeuh ama tungah a kisuatna hangin eite in suahtakna i ngah mah bangin, i thu upna sungah zong Khristiante, thu um mi a kicite maw, khat le khat keng kisiahsiah dingte hi lo. Khat le khat a kidaldal dingte hi lo, thu kimang dingte, a pangkhawm dingte hi hang. Amen. Tua hi tak ciangah Facebook sung khawngah i kikoko, i kigengen tawh Pasian min thang lo, Pasian min dai zaw mawk ahi ve. A gum ngah kitel lah kibehlap tuan lo, Pasian gam lah zai zaw tuan lo, mite in hong tel lo, hong tel zo lo semsem. Ei sung teng mahmah zong om ni. Thu khat peuh kigen lehang, Facebook pan thu kigen lai kipost hi leh, ei ut dandan ahih manin ah, a nuai-ah kuamah kham thei lo ahih manin kicomment zihziah lel in ah i ut bangteng kigen lel hi. Pasian deihna tawh a kituak mah diam cih zong i ngaihsut zelzel ding kisam hi. Halleluiah. Hi mah lo maw guai, maitang kimu thu gen ngam lo. Kideihsak luai le kigen ding, kipaupih ding, kikumkhawm ding, tua bang om lo. Facebook sungah khat in a ut le lai post, khat in a ut le thu gen, ut bangteng a nuai-ah comment zihziah. Tuate hangin a kikhel khat beek lah mu tuan kei hang. A kilamdang khat beek lah mu tuan kei hang. Tua bang tawh a buaibuai lo ding Topan pawlpi mite thupha hong pia ngiat ta hen. Na hun hunte uh tua bang huih lakte ah nawk beisak kei unla, huih lakah awngawng Topa mai-ah kiko in kha gal a dodote hi ta un. Tua in muibun zaw ding hi. Tua in Pasian minthangsak zaw ding hi. Tua in i Topa lungkimsak zaw ding a, i mi, i tu, i ta, i sanggamte suaktasak zaw ding hi. Halleluiah. Moses mual tungah kah tawh kua le kuan zui a leh Aaron le Hur in ah Moses zui uh hi. Amau teng thum mual tungah kah uh hi. Joshua in a mi Israel-te lak panin a tenkhiat a galkapte tawh kuankhia in Amalek mite do dingin amaute pai uh hi. Tua mah bangin Moses mual tungah om, Moses panmun lakna koi teng mual tungah, Joshua le a galkapte panmun lakna koi teng galte mai-ah kuan. Kibang maw, kibang lo? Kibang lo. Mun khat tuak pana pang uh ahi ve. Tua leh Joshua le a tenkhiat a galkapten zong Amalek mite tawh hong kido ta. Moses a mawk um maw? Hi peuhmah lo. Mual tung mah panin a ciangkhut mah tawi-in tua mah tawh dingin Pasian mailamah khut lam hi. Topa mai-ah khut lam hi. A kammal sungah i et tak ciangin Moses in a khut a sanglap sungin Amalek mite, Israel mite in zo uh a, neh zo uh a, a khut khamsa pianin a khiat diaidiai hong niamsuk tak ciangin Israel mite in gal lel hi. Hih thu Aaron le Hur in a muh tak ciangin ah, koi nang na khut kham maw, kilaih ni ci lo. Kha Siangtho in hopih ta hen. Nang na khut kham tai takteh kilaih ni ci maw ci lo? Ci maw ci lo? Bang ci hiam cih leh Aaron le Hur in ah a langkhat tuak uh panin a makaipa uh khut lam Moses pen a langtuak uh panin a khut lappih uh hi. A khut lapsak uh hi. Halleluiah. Halleluiah. Thu-um mite in i makaite cingsa lo, i siate ginasa lo, inn sungah i pate, i nute thupi sim nawn lo, haisa lo ta, nawlkhit mawkmawk lo ding hi hang. Pampai mawkmawk lo ding hi hang. Aaron le Hur bangin i thahat zaw kha mahmah hi inteh, ahi zongin Moses khut a lappih bangin i nu i pate khut a lappih, i sia siamahte, i makaite khut a lappih ahi dingin nang Topa'n thupha hong pia hen. A panmun uh tun kibang maw, kibang lo? Nam thum. Joshua galte mai-ah galkapte tawh kuan. Moses in a khut lam, a lap zawh nawn lo takteh kuan lappih? Aaron le Hur in lappih ahi ve. Letsak ahi ve a khut. A kiatsuk loh nadingah a khut letsak uh ahi ve. I pilpian tak ciangin i nu i pate kihawmthawh in thu kidong nuam lo kha thei hi. I ute, i naute, i sia siamahte kithusim loin kinawlkhin sawm pahpah in ah, i nawlkhin zawh sawm kei leh ei pen a tuamtat sawm gigete kihi thei hi. Tua bang tawh Topa gam zai lo ding hi. Tua bang tawh gualzawhna taktak mu ngei lo ding hi hang. Gualzawhna i ngah nadingin khut kilappih ding hang a, gal thumang takin galkuanna a kisawlte zong thumang tak mah in galkuan ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Nipi nisim in ah lungdamna thu Topa thupha tawh gen kha ding ka hih manin angtang mahmah ing. Maitang kituah in ka gen kha ka hih manin kipak hi ing. I sep ding tam hi. Jesu in Pa Gumpa na sang nuamte a mai hong pai un ci-in kiamna i sap tak ciangin haksa sa pipi in khat le nih lunggulh mahmah in hong pai uh hi. Ahi zong tuate zong khamuang tuan nai lo uh hi. A khamuang zong om a, khamuang nai lo. A ban a banin sit ciatciat in thu ka dong a, a khamuang nai lo tam zaw mawk hi. Thungente aw, khatvei thangsan dih un. Nute aw, Topa no thungen ding koih leh thanem kei un. Amen. Nung khatvei lungdamna thu naktakin ah ka gen a, sawt simsa ta ka hih manin kei zong gim pian ta. Amau zong nakpi takin ah za khin ta, ka din to a leh khat in, Sia aw, tel nuam lai ing. Hong dong pha kik kik in, tel mahmah ing ci napi in, tua a tel nuam mahmah pen khamuang zo mahmah lo hi mawk ahi ve. A lunggulh valval pen hong dong phapha, a dangte in tel, a dangte khamuang. Hong dong phapha pen khamuang zo lo. Tua leh bang ai tam? Thungente in khatvei Topa mai-ah na khutte hong lamto unla, Topa mai-ah thu ngen ta un. Biakinn i tun loh sawt pian ta a, thungen ngente zong nidangin thungen in kiko ko in khamzah ding lianzah dongin thu a ngen ngente i thungette kimu nawn lo deuhdeuh hi. Nute aw, na naupa kawmsa in sani ning pai in thu ngen in Topa maipha zong khawm ni. Halleluiah. Lungkituahna, lungkihualna sungah Kha Siangtho na sem ahih manin i sanggamte hong piangthak ding a, i u i naute Topa khephung hong tung ding hi. Tua ahih manin thanem kei un. Praise the Lord. Ko siate zong nakpi takin mapangin lungdamna thu ka gen thei zahzah in kong gen semsem ding uh a, kong hanciam ding uh a, tai dingah kisamte kong tai ding uh a, thungen dingte zong na ngen ding uh a, sum le pai a kisapna pawlpite nakpi takin ma i pangnate hanciamin i pangkhawm semsem ding a, i nuntak sungin Topa khephungah khamangthang tampi tun ding a hanciam ni. Halleluiah. Topa aw, tukum sungin pulpit tung pan ka gen ahi lo, maitang kituahin a mi kibang ahi lo, mimal 100 tungah lungdamna khaici hong tuhsak in ci-in a kum thakin ka ki-apna hi. I gam panin mi hih zah hong tung ding cih zong kithei lo a, a mimal in kimu ding ci leng kua teng ahi zen tam ci-in Topa in mi thak hong puak tak ciangin lungdamna khaici ka na tuh ziahziah thei hi. Nungin siapa gen mah bang tua khempeuh a khangsak ding Topa hi a, tua a khan theih nadingin eite lungkihual takin i sepkhop loh a phamawh hi. Halleluiah. Tua ahih manin ute naute, Topa in ah hong koihna mun ciat ah i tavuan ci ding hanciam ni. Joshua in amah galdo dingin kisawl tavuan kipia ahih manin aman tua tavuan ci hi. Moses ahih leh Topa mai khut lap ding ahih manin aman a khut lam pah hi. A mun uh kibang maw, kibang lo? Kibang lo. Aaron le Hur ahih leh Moses makaipa zui ahih manin a huh dingin pai uh ahih manin ah, a makaipa uh a khut a kham tak ciangin mawk laih cih bang hi ziau loin lappih in a khut letsak uh a kihuh dimdiam uh hi. Amau mun tekah tavuan hong zawh uh takteh bangci hiam cih leh, tua ni-in Amalek mite Israel mite in gal zo hi. Do zo uh a, gam zong leitang zong a nei nai lo Israel mite sal ahihna pan un ah, saltanna panin paikhia in sehnel gam tengah a kimvel a vak kawikawi lai Israel mite gualzawhna la mawk uh hi. Halleluiah. Tua gualzawhna eite mah bangin ah khatvei ngaihsun pan ni. Malaysia lah IC lian ngah thei lo, mate. UN card a ngah om a ngah nai lo zong om. Tun Topa in i thungetnate tua zong dong. Sah cih takah sah nei naite zong ngahsak ta. Halleluiah. Praise the Lord. A dangte zong Topa in ngahsak lai ta hen. Tua hi in ah, IC bang ngah leng om nuam suak kei hang la ngah thei lo, i tate hong gol semsem a sangkah nading uh buai, i lunghimawh. Tuate sung panin lamkal ah Israel mite mah bangin i lut nading mun i lut nai loh hangin Topa adingin galdo ding pen thadah kei ni, hanciam veve ni. Khangnote, Zi ka neih ciang a ding na mah ka sep loin hi lua hi. Pasal ka neih ciang a ding sem un, kitawm un, kikhol un. Ahi zong Topa in it ngei keng. Halleluiah. Tu kha sung teng ka hawm ding uh a tuamtuam khen ke. Kawlgam ah ka hawm ngai, ka hawm ngei lo khat uh zong hawm ding. Tua le ka sum ngah teng uh Topa tung lungdam ko a khenkhen in ah, ka khenkhen uh leh ko nupa ding 100 cian. Praise the Lord. Kha khat sung 100. Upate bang kal ngam tak ciang a siate a dia lunghimawh lua mahmah uh tak ciang uh a, kha sum a kal li nang pia, kal bei nai lo. No kal li nang pia leu cin kal nga mang suak veve ven cin maw ci a, mai a kal li om tawi tak ciang a, lamet het lo ci mai ni na. Mun khat a khaici tuh ding sep ding khat om mawk ahih tak ciang a, ei pongman i piakkhiatte hi lo. Khat om mawk ahih tak ciang tua ka khen uh leh tutung hih Malaysia zong pawlkhat khen ung ei. Tua tak ciangin ah inn lamah a tuamin ah ka khen ding khat uh om pen mah ka khen uh leh 100 hi mawk ahi ve. Ahi hang Topa in ah zing ciang a ding lunghimawhsak lo hi. Halleluiah. Topan tavuan la lel ding ama bawl hi ve. Praise the Lord. 100 ciang. Nupite tung gen leng amau um mel lo. Kei pen Sia Hau pa hong kici cia. Ken Jesu min tawh kipsak pa. Min nang Pastor Hau pa kici hi lo hiam ci. Nong ci uh leh hi pah hi. Halleluiah. Praise the Lord. Upna tawh la pah hong kici ahih ciang a, oh no, perfect hong piu maw ci, lungdam ta lak dih lel ahi ve. A tua pen maw ci ci lak kidial. Oh, tam lua. Yan dah ni. Tua te ciang Topa in ah i zi khawng leplep tuahtuah ci, nipi nitak a i gen e. Ka zi bang amah pen a om bangbang ne thei ciang a, ko tu kal sung teng bang Topa thupha tawh inn a sa meh kibawl lo hi ziau hi ve. Aktui. An kam limtak a ka nupa uh a ne thei. Topa thupha hi lo maw? Ai na. Tua hi maw kai ve. Tua hi te ciangin ah ute naute aw, Topa dingin ah hih lamkal ah om ing cin lunghimawh in ah na leitung mit bek haksak ken la. Hih lamkal nangawn ah zong Topan sep ding tampi hong koihsak mana kei hih lamkal ah om lai hing cin kiphawk ding hi hang. Amen. Piakkhiat cihtakin ah ka nupan ka hawm thei zan ka hawm uh hang, inn lamah ka khak zah ding uh Topan khak zosak veve hi. Praise the Lord. Topan thupha pian ka pi uh bang tun ta inn sungah a om ahi ve a kicuai lo. Ei zong lupna nuamah om ih takteh i pi peuhmah pen lupna nuamah om ding ci-in hong khun tawh kibawlte ci uh inah a sai bel khuan sai hi-in ko at lupna inn ah hong hawn lang en leu cin. Zeze nei. A tua bel ka lei zaw suat peuhmah ta. Nem non tua pen tha ngah lua. Et kholhkholh ding hi mai. Koi dante nuam, koi dante nuam lo cih mate. Amah lupna tung mah tawldam leng nuam ahi ve. Ei a sang a hoih zaw leisak ding ci ngiat a, ama bek lupna ding ahi hang, i Kawlgam sungkhek pongman ahi lai teng a man, a lupna bekbek a mawi a bek teng a man leisak ka ve vua. Nobel teng 10 val man zong leisak kha mai niu cinah a ko a pan a na sia lua. Hi maw kai ve. Halleluiah. Ka den zong sing a pang sing tawh kibawl ngiatte teng 4 val man mah kileisak. Thau a gin ziahziah le zong nuamtak ih mu zia vo a kici. A thau tang mawkmawkte bel lau khan thau piak kilot ciang bel lau huai veve veng cin maw man. Ei gel bel dam lai khangno lai i hih takteh cin ko bang tu kha bang 100. Tuate khawng zong a om lote pawl kigengen lo in a omte pawl kigengen zaw hi ve. Tua ciang kong gen zel om mah bang mawtaw lei nading pen zong en zel. upna neu cik kha leh tawm cik kha nangawn hong kiam tuan lo, neu tuan lo. Praise the Lord. Nasep ding Malaysia hanciam semsem ding. Pulpit tung pan a thanemte tha pia ding, Christian lai kisap le tai ding, a kisap le tai ding, thapiak ding a kisamte tha pia ding. Tua lo munte counseling piak dingte Topa aw, hih muk sathau nilh inla, hih aw sathau nilh inla, na thu tampipi guang in ci ka hi ve. Kei Topan tua mun ding ang koi ai tak cianga mate, ko siate a gen ding ang koi tak cia Sia Mung Tawng in, gospel ci den kei zong ei zong hun zang nuam, thugen nuam mah sia kisem hi lo maw ci na. Thu mah kigen nuam hi lo maw ci. Amah bang Pasian thu a gen khak tak cia a lungkim ngaungau ahi ve. Tua mah bang ko thu na gen den hi. A munmunah siate na a genna uh zong om tek ding hi. Om tek hi uh. Tua sungah mite kikhel theih nadingin ute naute thungetna kisam hi. Tun nungkal panin ah, nungkal pan mai mate an i vak pen pawlpi kiamthakte bang lungdamna thu kigenpih, Christian la khong kigenpih a cia hun sawt hi maw kai ve. Ko bang zingsang nai 10 le lang nai 9 bangin tung le hang nitak nai 5, 5 le lang nai 6 ciang pen pongman a kitu den. Ai tak cianga tun upate siate na vai hong awm uh in, pawlpi kiapthak teng an nek khop ding hong vaihawm uh ahi ve. Halleluiah. A tuate zong koi pan ei teng man ma i pan mahna mah pana amau teng pen thu tampi guang ding mate Pasian thu nungta. Tua khit tak cianga an vak ding i vekpi a i sepkhop ding na hi mawk hi. Tua hun tak ciangin i Topa lungkim dinga i mite kikhel ding hi. Nungkal in ah lungdamna thu mi thumte tungah khaici tuh hi a, a dang teng thu genpih phot in tua khit takteh gumngah a kitel lam uh hong gen uh tak ciang Sia Thang Ta tawh hun na la un ci. Thum teng tawh hun la khawmin lungdamna thu ka gen a. A thum un ah gupngah ka kitel takpi uh hi, ci-in ka lungtang uh panin ah Jesu Honpa gumpa in ka sang uh, amah pen Honpa in ah ka sang ta uh hi cih hong pulak ngeungeu ahih manin ka lung nakpi takin dam hi. Lungdamna thu ka gen simin ah siate hong ngahna kei unla, gupngah na kitel kei uh leh kitel kei ung cih hong siang gen unla, na kitel uh leh zong hong siang gen un. Nong ngahna mah un kitel man khawng hong ci kei un, nang le Pasian kitalsik kha ding na hih manin hong mawk khem ken ci ka hi ve. Nang le nang na kikhem le kitel pen ding na hi a, sum ding hi teh. Pasian na khem le Topa nong tel mahmah ahih manin khem zo ngei lo ding, na sih khit ciang nangawn in a zong khem zo luaulua kisa in hell sungah kisik kha ding hi teh ci-in gen tangtang hi ing. A kitel zo lote in kitel zo kei ung, sia khamuang zo kei ung ci pah a, khamuang zote in hong khamuang takpi ung ei cite cing pang hi. Siate upate va sam un ci-in ah samsakin thu ngetsak hi ung. Topan upna sungah a kip ngiat ding na tate Topan thupha pia ta hen. Tua pen nung lamate zong i gen loh ci mai ni, a kinai pen i gen hi. Ute naute, tua bangin ah a munmunah i sepna, i panna mun khat ciat om tek ahi. Tua manin tuate ah sathau nilhna i ngah nading, tuate ah i mite a pianthak nading, a kikhel nadingin bang kisam? Thungetna kisam hi. Tua bang mite na biakinn a nuamsa in gilkial dangtakna thuak lo nading bang kisam? Sum le pai kisam hi. Halleluiah. Tua ahih manin i vekpi in ma i pansa ahih manin hong hansuah nuam, tha hong pia nuam ing ka cih pen tua ahi ve. Vantung i tun tak ciangin ZCA pawlpi panin na kisepna ah khamangthang tua zah kiman hi a kicih nak leh nang zong a kihel kha ding na hi ve. Praise the Lord. Khamangthang tia dingin cin thu na nget leh, khamangthang tia dingin cin na piakkhiat leh, mimangthang tia dingin cin na kipiaknate kuan ciamteh? Pasian in ciamteh hi. Ken bel mi tua zah tungah ka gen a, ka tua ci, ka tua ci cih zong, a sawtpi pekate zong ka ciamteh zawh zong om nawn kei. Ahi hang a ciamteh zopa Pasian in ciamteh hi. Tua Topa in a thaman hong piak ni hong tung ding hi. Praise the Lord. Tua ahih manin a khut lam pawlkhat om ding hi mual tungah. Na mun zong a man kul hi. Nang thungen ding hong kisawl, thungen ding a ngah ngiat pen in thu nong gengen nop a le piang lo hi leuleu ahi ve. Ahi na. He ci ve ua nupi pawl. Lasa ding pawl in ah, Pasian min phat ngeungeu ding pawl in ah, nung ding phot in na lasak ding minute 3 minute 4, nung thugen minute 10 val bang hong sawt den lel ah na mun a man lo hi pah lian ahi ve. Topa Kha Siangtho in hong hopih ta hen. Hih tengah mun thum teng pen amau mun ciat a pang uh ahi ve. Mual tungah kahto dingte mual tungah kahto ahi ve. Ahi na. Khatvei ciah ei a huam thungen ding khong pen panna thungente in a huam a ngetsak zia. A huam thu kingen khin a tawpnate in a huam thu ngen leuleu ci khang a om ahi ve. Thunget khong zong a kihawm dimdiam ahi ve. Amen. I tel thei a guai. Media sem pen in ah, tun bang ei live direct ahi mawk a ciah mipi lam hi zel, hi lam hi zel, la bang hi lai leh a tua teng kin lo dingin ei thugen teng hong buaipih ding hi, ei khong ding kei ding ahi kei leh kei zong hong ci den kei mawk leh buai ding hi mawk hi ve. Asia sem teng in ah, kumaw koi di praise and worship tuni ka sungah suak lo mahmah in ci khong tawh hong ding nuam ing ci mawkmawk leh buai ding hi ve. Topa hong koihna mun ciat om ahi ve. Khambawi bang a dang a sam leng kingah ngei lo ahi hang, niangtui hawm tavuan na ci mahmah hi ve. Kikhawm teng pen a lungdam lua hi pah lian a nungah niangtui hawm ciatciat ama pen tua. Tua ahih manin ma i panna ciat pen a neu cih bang om lo hi. Kum kipat cilin Pasian kihelna a neu cih om lo cih in ah hong hanthawn thang pia ing. Tu-in kum lang cing khin ta hi. Kha sagih man khin ta. Tun kha giatna hi ta. Kha tawm bekin sam lai. Tua hun sungin ah i Topa in mi tampi hong puak mah bangin tampi mah hong kikhel henla, Jesu khempeuh hong tunna hisak ngiat ta hen. Hua tenga pawlpi, hua tenga teci gengen kei ni. Amau zong nai 24 ni khatin hun kipia, ei zong nai 24 hun hong kipia hi. I Topa in i sepna mun ciat panin hanciam ding hanga khamangthang tampi Topa khempeuh hong tunpih ding hiam? Praise the Lord. Tua ahih manin mun man ding. Pawlkhat bel talent nih le thum zong a nei uh mah, ai ai a ngaina. Tua banga a nei khawm ngeingai, a music tum veve lakah zong om lo ahi ve. Aina, i zahpiangte pawl, i sangpite pawl in tum khawm thei. Ahi hanga pawlkhat in a bass a tum le, keyboard a tum le, a tua mah, a tua lo zong a tum ngiat nuam ngiat lo ci om ahi ve. Talent nih le thum bel Topa in ah a piak khop zong om mah. Ahi hang tua bangcin i ki-en ngeingai leuleu a le, ei pen thungen lawhcing khat hong pai ding. Khangno pian khat ci ni, gentehna in. Thu a gen tak ciang tha kingah lua, na sia kisa lua. A khangno tengin zong a tua eng pai in ah i vekpi a thu gen nuam. Numei khat pastor om in ah, tua in thu a gen tak ciang tha ngah lua mahmah. Nupi teng zong pastor ut ci dan khat pian. Topa in nang hong koihna mun ciat om hi. Mi a zong va saisai se kenla, nang a pen zo ziau in. Halleluiah. Hei, a zong zo lopi hang mate. Kisaisai thei hi. Ei a ciat Topa hong koihna mun ciat a zo ding. Worship ten worship sepna mun a zo ding. Media ten media sepna mun a zo ngiat ding. Tua mun tia i lelh hun om mah inteh. Ahi hang ei pen huhpa Kha Siangtho a ngah khate, a neite i tak cianga i thanem le zong khat le khat kiphongto dingin i tunna mun ciancian pana mainawt ding. Halleluiah. Asia ten Asia sepna pan, mipi ten thu ngaih hithiatna khong pan. Halleluiah. Sum le pai neite in a sum a pai tawh Paul uh mahmah in bang ci? Note in huh nadingin ah nong puaksak uh sumte ci ngiat ahi ve. Amah mah pen khua khat khit khua khat, gam khat khit gam khat, mun khat khit mun khat, Pasian nasem a a pai kawikawina ah thu um pawlpite mah in huhna sum khawng, a Pasian nasepna a kuankhiatna ah a mazan nadinga pawlkhat thugen thei lote in, mate, sum le pai zongin ah a nungta khuasate in a sum a pai uh tawh huh ahi ve. Topa Kha Siangtho in hopih ta hen. Tua ciang sum le pai tawh pawlkhat in bangin ah huh a, pawlkhat in thungetna tawh panpih a, pawlkhat in khut lam in ah Topa mai-ah i tun tak ciangin i mipihte a save ding na hi hi. Hih dinmun thumte, galkuante, khutlamte le khutlampa a huhte i et tak ciangin hong gualzo takte kua teng suakta leh numei naupang, nupi papi, pitek putek, nungak tangval, galdo a kuankhia lo inn ngak a a omte in suahtakna nuntakna ngah hi. Ei tengin i pankhop diamdiam tak ciangin i mipihte, i innkuanpihte in ah suahtakna ngah ding ahi ve. Halleluiah! Halleluiah! Nupa khawngin kam kiselsel sangin khat na kiniamkhiat suk ziau lecin tua munah tate suakta in tate nuamsa ahi ve. Tua ahih manin ah tuni-in hih thu a thakin ah tha kong pia nuam hi. Tampi kong gen nawn kei dingin nai 2 le minute 10 hi to ta ahih manin khatvei Topa mai-ah thathak la ngiat ding hi hang. Veina lungsim khawng om nawn kei leh zong Topa aw veina hong pia in ci-in, a vei thei nai lo na hih leh zong Topa aw vei theihna hong pia in ci ngiat in. Halleluiah. I zi i pasalte, i u i naute deihsak luat heh vaw ci-a kipiak thei hi kei hi. Maw, ei deihsak tawmthu tawh gengen pianthak lo tak ciang heh lua kisak kiu bak nuam ci a mate. Zezen sang ci. Pawlpi khat a siapa in ah meeting sim a upate kitawng den ahih tak ciang a kilai den. Kum 7 sung Lai Siangtho sang ka kah sang kung fu khawng na sin leng hoih zaw dih ven. Pasian thu tawh kikhen zo lo ahih tak ciang kung fu sim leh aman nuai phei mengmeng ding a ci dan thu mang zaw ding dan hi. Ei bel tua dan hi ngiat lo mawk hi ve. Halleluiah. Praise the Lord. I upate bang kiniamkhiat thei mahmah hi ve. Nupite zong kiniamkhiat sem. Tangvalte, nungakte zong hi, khangnote zong hi. I mun ciat ah lawp thei mahmah uh. I lawp loh mana kigen hi lo in tua pen i hanciam semsem dia kigen hi hang. Praise the Lord. I zat nai lo hi lo hi. I zatsa hi a, ahi zongin ah hanciam semsem ding hi hang. Thadah lo ding hi hang. Hih galdona pen maw, khat bek gal hi peuhmah lo hi. A gal uh bel khat. Thu i up khit takteh, thu um innkuan sung khawngah a piangthakte i pianthak khit tak ciangin i innkuan sung khawng, i mimal nuntak, i nasepna khawngah buaina om nuam mahmah ahi ve. Biakinn tun nop lohna thu khawng tam mahmah thei hi. Phawk in. Gal a neite hi hang. Topa Jesu mahmah in ah Lungdamna Johan sungah bang ci a leh, note pen na pa uh dawimangpa ci. Tua hi ciah zuau na khem uh takteh na pa uh a sun ci-a gen suk ek mawk ahi ve. Jesu in Pa Gumpa in i san takteh i Pa pen kua? Pasian hi ta ahi ve. Tua hi ciah i pa dawimangpa hi nawn lo ciah tua dawimangpa in ah eite pen hong do nuam hi den kei ahi ve. Nisima tua hi ciah gal a kinei hi mawk hi. Maw, i kithutuah loh nading, i nupa kikal khawng kithutuah loh nadinga Satan nasep ahi ve. Tua pen ama hanciam. I pawlpi sung khawngah, i kipawlna khawngah kithutuak loh theihtheih nading a vaihawm a hanciam den pen kua? Satan hi mawk ahi ve. Tua ahih manin ah tua lakah eite in ah ama vai bek, buai bek hi kei a, ama ginat loh man ama tua ci hi loin gal khat ahih hangin i vekpi in gal a nei khawmte hi hang. Khat bek gal hi peuhmah lo hi. I do khop ding hi. I do khop ding hi. Lawm aw, i do khop ding hi ve aw. Nangma gal bek hi kei na kici dih va. Tua hi mawk hi. Moses a khut hong kham tak ciangin hong niamsuk zel ahih manin khutlapna ah a mi kibehlapin Aaron le Hur in ah huh uh hi. Thu i ngetnget bang piang dia ci peuhmah ken aw. Ua a mai-a galdo tengin gual a zawh theih nadingin, gal hong zawh nadinga mualdawna khutlampa khut kilappih a kul ahi aw. I tel thei a guai. Siapa in a gen theih zelzel Sia Mung Tawngte mate. A service khempeuh thungetna hun dim. Tuate ciangah Zangkong a omsa pawlkhatte in ah, no thu ngen ngen mawk le uh cin ei thunget lo schedule deihtak i suai kei zong bang hang i hun kingak lua kisa bangmah kisem man lo a ci. Thu ngen ngen leng Topa in vaihawm na ve ci. Amau thu na ngen ngen in Topa in a pawlpi uh khangkhang sak in ah, i Kawlgam bup a bang pen pawlpi khat lian ah i Kawlgam bup ah pen mission tam a khah penpente suak mawk uh ahi ve. Amen. Israel ten gal a lelh deuhdeuh takte koi ah kibehlap hiam cih leh, a gal ding mi hong kiteng pha un la, 100 hong kuansak beh vo, 1000 hong kuansak beh vo ci lo. Bang ci? Aw, khut kilapna kham tai ve maw? Hih khutlam pen pai un, letsak ding. Aaron le Hur in ah a khut letsak lian a, khutlam pen in lam suak in Topa mai-ah a kilap semsem tak ciang gal zo semsem a, a vekpi-in a tawpna gualzawhna ngah uh a, a mite in a hotkhiatna suahtakna ngah uh hi. Tunin eite kithutuak in Topa hong koihna mun ciat ah ma pang a, i sepkhopna gualzawhna ngah khop ding hi hang. I Topa minthanna mite in mu ding hi. Amen. Nupite thusinna, tangvalte in a nuan hi maw kai ve. Tua ciang gilvah taka nute in a thusin thei mate. Thangthang bang a kipei ziahziah. Sun an bang pen kai van. Nitak pen amah in a khawm lian in na huh thei zel. Hong pai in a mate. Tangval teng kipei ziahziah, nute an ding huansak. Nitak a an kihuan. Tua khempeuh tavuan lau. Aw, Topa hong koihna mun kibang lo hi ven. Maw, Topa hong koihna mun kibang lo hi ven. Tua hi a, tua Topa hong koihna mun tekah yi kai se kei ni. Yi kai cih bang bel ka zat loh sawt zezen ei. Yi kai se kei ni. Nang guitar siam lo mahmah. Guitar siam khat. Koi maw Pasian in phat nuam tunsak nuam e a cih leh, mate, lawp taka tumsak lel ding. Kizol phot zong kul se lo e. Aina, hei in langsakpih ve a cih leh lawp taka sakpih lel ding e. Khutbeng ang kisawl leh, nang a nuai a om i photphot na hih ciangah khutbetna tawh Topa min a phat na hih ciangah lawp taka beng pah dih hi lel e. Tuate lakah Topa vangliatna kimu zaw hi ve. Maw, kithutuahna mun, sepkhopna, phatkhopna munah hi sa ia le guai. Tua ahih manin ah khat bek gal hi loin i vekpi in i gal hi. Khat bek in gal nei hi loin i vekpi in gal nei hi hang. Khat bek i do ding hi loin i vekpi in i do khop ding hi. I vekpi in i do khop ding hi. A thungen ten ngen lel le ve. Tua a sia teng na tua ci lel uh e no. Tua dan ding hi lo. Halleluiah. Ei teng pen ngat takin kici ni na. Pawlpi mite innkuan khat i hih manin, gentehna in kei tungah lungkim lo na hih leh i cidam nadinga hong pai phei vingveng dingin, Sia David tu sung teng mudah tak hi ngei ci leng kei heh lo ding kai ve. I cih nading bang thei lo ding, kinui phot ding zezen ahi. Ka la sai mai mah, nang bang ciang mudah na hia kici kha ding mate. Ei a bel tua hi lo, i pawlpi sung khawng, i innkuan sung khawng hong damsak lo pen, i pasal tung i lungkim lohna i pasal tung gen lo, i nute tungah thu puakpuak, i sanggamte tung thu puakpuak, i pawlpi sungah i lungkim lohna i siate tung, i lungkim lohna i siate tung gen lo, a midang teng tungah gen, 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 gen. Bel i tawh khialh khawng bangsak mawk hi ve. A min ma a belawi khawng toktok le hang min thei lo hi ven maw? Tua dana ahi khawng tawh kibang thei hiang hi. Tua ciang Sia aw, tu teng maw, ken nang maw, na kampau zia, na om zia hong mudah lo mahmah ci lecin, tua tengah meimam lon ka lai sai cin ken hong kheisak ziau ding. Amen. Dam ding hi maw kai ve. Aiya, khatvei tak ciangah i thanem pian khawng ciang maw, siate din dan khawng, i lawmte om dan khawng, i zite kithawi dan khawng, i pasalte kithawi, i heh khawng suaksuak mawk thei. Tua khawng ciangah tuate tung pai phei ding tengah va gen ziau le hang bei ai ve. Amen. Nu Dim bang, Sia, kei worship khawl dih ci maw? Ka lai sai ci. Khawl lo e. A lai-a gen leng inn kivak lai cianga, thu na ngen inla ka ci dam a, a kizosa dan hi na. Thu ngen in. maitangah kimu ding ci. Ka maitangah ka kimuh takteh khawl lo ding, hanciam dih hi maw kai ve. Amen. Halleluiah. Tua pen thupi hi. Maw, online pan ang gen pen sim leng amah bang a mai ang diang nawn lo dih, a nuai lam pan a ci pian dan a. Kei bel ka haw zong ngai lelei takteh a nuai lam pan tha pe ning. Topa hong koihna mun ciatah i zawh ding thupi hi zaw. I thanem pian ciang ahih kei leh i lungkim loh pian ciang mi a mun tek khawng kieng ahi ve. Topa hong koih lohna mun khawngah na om sawm a leh khial den ding. Suakta ngei lo ding. Na lungkim thei lo ding. Tun worship team te bang gente pak leng zan 12 nih dong la tai uh ahi ve, hih tengah nai lang khawng ahi hanga maw. 12 nih dong la tai. Nai 10 a man ding meeting tu den ke man zo mahmah lo. A kuma kivei 12, zani bang 11 le lang pai to leuleu. Mate. Ahi hanga tua tengah lungke lo, lungkim teitei bang hang. Topa in a koihna mun ahih tak ciangah a lung uh kim thei hi mawk ahi ve. Deih bang a bat pah lo a lung uh kim thei hi mawk hi. Manlah pipi a hong pai. Media te hong en lak zezen uh cinah. Lau ding hi sang kei in. La taih ciangah amau zong hun a pia khol ahi ve. Bang la teng pai ding, tun bang cih ding. A tua dan mahmah te gentehna pak hi. Tua hi inah ute naute, Topa hong koihna mun ciat hileh zan i hak zonga i thahat lel hi. Zan i hak zonga bangci kilungkim lel hi. Halleluiah. En pen ei deih dan teng gelgel in Topa deihna suaksak sawm hi ve. Ei, lungsim gelgel pang, gelgel pang inah a hoih theithei dia kai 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 in tua pen Topa deihna hi inteh. Ei deihna pen Pasian deihna suaksak lo ding hanga, Pasian deihna pen ei deihna suaksak zaw ding hiam? Halleluiah. Tua Nu Dim kong cih pen amah a zosa ahih tak cianga kong genteh bek ahi ve. Midang khat ci leng no khasia dingin khawng zong ho nuam nawn lo mai thei. Tua hi inah ute naute aw, thasan ni. Khatvei i khuttumte zial ni. I lawmte pangtum lo ding hiam? I galpa Satan pangtum ni. Kithutuak mahmah lehang amah om zo lo lel hi. Halleluiah. Hi sa lo pipi mah in thu kimang zote ta lehang. Mate, haksa sa pipi mah in thu kimang teta in pang teta lehang, aman tua munah mun la thei lo lel hi. Tua hi takteh Topa deihna pen ei deihna suaksak ding hanciam ding hiam? Amen. Praise the Lord. Innkuan sung khawng zong Topa deihna pen ei deihna suaksak ni. Tua dingin a tha kipia nuam hiang ute naute. Tua teng hi kong gen nop pen. Hun tampi a ngah hi leng tampi mah i gen nop lai hi a, tua sang zong sawtsak zaw ding ka cih pian hi a, nakpi takin ka kigin hi. Tuni pen i vai tam mahmah mawk ahih takteh tua ciang ci ding hiang. Kha Siangtho in nang hopih ta hen. Nang Topa in koi munah hong koih, a thapia ding munah hong koih le tha piakna om lel. A mai-ah dingte khawng eng se lo. Tua tengah tavuan ci mahmah om pah. Sum le pai tawh huh ding hong koih hileh a dangte en kul se lo. Tua tawh huh lel. Halleluiah. Thu ngen ngen. Ken dong tampi piakhia nuam ing, na sem nuam ing ci ziau lo ding. Thungetna munah Topa in hong koih le thu ngen pah. Tua pen Topa ding nang na kipiakkhiatna hi pah hi ve. En pen a tultul a a pia bang i muh tak cianga ei zong tua dan a pia nuam pah, eng pah. Tua pen Topa nang koihna ahi kei le nang koihna munah tavuan ci lel. Topa gam zai zaw ding. Halleluiah. Praise the Lord. Tua ding pen nakpi takin thupi hi. I mun tekah Topa aw kei hong zang in ci ni. I mun tekah Topa kei hong zek in ci ni. Praise the Lord. Tua dingin pawlpi mite a thakin tha hong pia nuam ing. Nang mun lopi, nang Topa in hong koih lohnapi khawngah, mate, kitulmawh se dah in. A hun zong ngaksiam ni. Mate, a hun zong ngaksiam ni. Hi inah, hih mun tengah a hun zong kisam hi. Topa hong laptoh hun ding khawng ei le ei khawng kipek lo ding. Topa zia ngak lel ding. En i sep pen tavuan ci taka sem lel ding, pai lel ding. Topa in hun a sak tak teng lamto lel ding ahi ve. Pastor, i pawlpi ah full time in ah hong na kisan ma-in, ka munah khangno makai sem, worship leader sem, but uih pipi a kipai. Tua lai-in ka vek vua hi. Hi inah inn kiciah man lo, kinam phingpheng thei. Tulaite bel standard a nei lua hi ta hi ve. Ko lai nasep puan teng tawh kipai kitun tuah. I pulpit tung khawng nam phingpheng lel. Ahi hang i hihna bangbang tawh Topa maipha kizawh ciang Topa namtui sa lel. Praise the Lord. Tua munah tavuan citaka sem. A tawpna Topa in hong laptoh hun takteh tua mun tawh kizui mah, pastor khawng kicing lo pipi mah Topa in hong koih lel ahi ve. Tua dan man i tavuan Topa hong koihna munah zo mahmah lel ding hi hang. Amen. Thungente in i nasep ding tampi om. Kha gam sungah i sep ding tampi om. Thanem kei un. Mi zotzot zong kua, nang mahmah tunin hong kithaksuahsak in. Nang mahmah tha kipia in Jesu min tawh. Halleluiah. Tha kiguan in, tha kipia in, kihopih in. Topa aw, ka thungetna a thakin hong zang in ci ngiat in. Hong zek in, sathau hong nilh in ci ngiat in. Topa in hong zang takpi ding hi. Topa in sep lah nei lo hi. Topa in a piang lah om lo hi. Na sumte khat pek nih ka hih theihna Topa hong zang in ci-in Topa in tampi phasak lel ding hi. Halleluiah. Na i vekpi in ah khatvei Topa mai-ah kilak khawm in. Nang i dinmun Topa mai-ah hong koihna munah khatvei Topa aw, kei hong zang inla a thakin sathau nilhna ka kisam a, nangmah ompihna, nangmah lawnna, nangmah kiang pan pai tha aw kisam ngiat ding na ci uh leh a mai hong pai un, Topa maipha zong khawm ni. Hong paikhia unla ka long suankhia un. Topa maipha zong ding hi hang. Ei mahmah ki-ap ding hi hang. Tua pen ei mahmah in tha la ding. Ei mahmah Topa mai-ah tha san ding. I la ding pen i ki-apna la, Topa i hopihna la hisak pah ding cin kong na teel hi. Hong zek in, hong zang in ci ngiat ding hi hang. Amen. Amen. I gen mah bang Topa in i om omna mun ciat panin hong zang ding hi. Maw, tua ahih manin ah hih la i sak sung tengin ah, Topa aw, kei hong zang in. Hi thei hi, hong zang in. Sathau a thakin hong nilh in. Na ci-a na lunggulh a leh i pawlpi a ding, Pasian a ding, na innkuan a dingin na lunggulh leh a mai-ah hong pai inla ki-ap ding hi teh. Aw Topa, nang a dingin kong piak ding bangmah nei keng. Leitung hauhna, ngun le kham, sum le pai, pilnate, hih zong ka neih lian pen ka lungsim, ka nuntakna le ka aw, nang a dingin hong pia ing, hong sang ing, na gam a ding maw. Khatvei lai, aw Topa, aw Topa, nang a dingin kong piak ding bangmah nei keng. Leitung hauhna, ngun le kham, sum le pai, pilnate, hih zong ka neih lian pen, hih zong ka neih lian pen ka lungsim, ka nuntakna, ka nuntakna le ka aw, nang a dingin hong pia ing, hong sang ing, na gam a ding maw. Hong zang in, hong zek aw. Hong zek aw, na deih bangin. Na om lai uh leh hong pai un, Topa a dingin. A thakin a ki-ap nuam lai na om uh leh a mai-ah hong paikhia lai un. Sehnel gam pan, sehnel gam pan mual nawn hui khi, cingtui ta ka kilunggulh pa, ka lelsin thu ka sak zai la, nungta sa in mui tung sa sa. Aw Topa, na biakbuk sung, aw Topa, na biakbuk sung, na min phat nuam zungzung ngei. Lundang ni 1000 om sangin ni khat om nuam zaw. Thu sung nuamsa nai lo, mai misingte kong khia hi. Na lau khan ka oih zai la, lam hi hi. Maciang masuan ve aw. Hong zang in, hong zang in, hong zek aw, na deih bangin. Ka hih theih tawpna sung khia in kong kipia hi. Sehnel gam pan mual nawn hui khi, cingtui ta ka kilunggulh pa, ka lelsin thu ka sak zai la, nungta sa in mui tung sa. Mipil misiam mihau tampi, mipil misiam mihau tampi om nakin kei nong zang maw. Ka lamet lo, zo lo thuphate nong pia. Lungsim pumpi kitam zanin na maipha kong zonna te, hong nial lo hong sang lo Pa nong itna piangthak piaksang in. Hong sang in hong zek o, hong zek o, na deih bangin ka hih theih tawpna sung kia in kong kipia hi. Sehnel gam pan mual ropui ki, citui tak a kilum bang. Ka leng thu ka sak zai la, nung ka sa in ngui bun sak. Oh, hong sang in. Hong zek o, na deih bangin. Amen. Halleluiah. Ka hih theih tawpna sung kia in kong kipia hi. Sehnel gam pan mual ropui ki, citui tak a kilum bang. Ka lungsim thu ka sak zai la, nung ka sa in ngui bun sak o. Topa mai-ah ei mahmah kiko dih hi hang. Topa sungah ei mahmah tha la ni. Topa mai-ah ei mahmah kipulak ni. Halleluiah. Halleluiah. Na min a dingin, na gam a dingin, a mangthang khate a dingin, na sisan tawh na neihsa mite a dingin, kha tampite a dingin a thakin kei hong sang in. Na sathau nilhna nisimin a thakin ka kisam den hi. Nangmah sathau nilhna kisam den ka hi Topa. Nong koihna mun mah hong lungkimsak inla, nong koihna mun mah hong umsiamsak inla, nong koihna mun mah Topa ka tavuan hong zosak in. Nangmah deihna Topa, keimah deihna bangin hong sang zosak in. Oh, nong koihna munah lungkim inla Topa, tavuan zo pen kei pen keimah mah zong a thakin hong piak in Topa. A mangthang khate a dingin a thakin Topa sathau hong pia. A mangthang mite a dingin a thakin sathau hong pia. Ka lelsin thu ka hoih zai late sathau hong pia inla Topa na mai lai. Nang lon bangmah hi thei kei. Nang lon bangmah hi zo kei. Nang lon a mawk napi hi Topa. Oh, Topa nong piak, nong koihna munah Topa, tavuan hong zosak inla, hong zek inla hong zang in. Ka nuntak Topa ka husan sung na deihna bang, na deihna bang Topa hong zang hong zosak in. Ka innkuan a dingin, pawlpi a dingin, ka mipite a dingin, ka thupih mite a dingin na sathau a thakin a Topa hong inla, ka lelsin thu ka hoih zai late. Mipil misiam tampi om a, tuate lak panin hong zang, tuate lak panin hong teel a, hih mun ciang nong koihnate hangin ah lungdam in. Topa ka maban ah hong zosak lai, maban ah nong koihsak tavuante, tavuan zo takin ah Topa hong sem zosak. Ka vaipuak uh nong koihsak ciatte Topa tavuan hong zosak lai. Mipil misiam mihau tampi om napi kei nang zang. Ka lamet lo, ka zon zawh lo thuphate nong pia. Lungsim pumpi kitamzan in na maipha kong zonnate hong nial lo, hong sang Topa, nong itna pianthang diak sang e. Khatvei lai. Mipil misiam mihau tampi om napi kei nong zang lo. Ka lamet lo, ka zon zawh lo thuphate nong pia. Lungsim pumpi kitamzan in na maipha kong sunnate hong nial lo, hong sang Topa nong itna lian dang diak sang e. Hong zang in, hong zek aw, na thei bangin. Halleluiah. Ka hih theih tawpna sungkhia in kong kipia hi. Sehnel gam pan mual aw lui khi, ciktui tak a kilunggulh bang, ka lelsin thu ka sak zai la nungtasa in mui punsak aw. Hong zang in, hong zek aw. Hong zang in, hong zek aw, na thei bangin. Ka hih theih tawpna sungkhia in kong kipia hi. Sehnel gam pan mual aw lui khi, ciktui tak a kilunggulh bang, ka lelsin thu ka sak zai la nungtasa in mui punsak aw. I khukdinna mun pan dingto ni. Ngasa pum 2 le moh pum 5, 20,000 valte adingin ah a pungsak thei, a khangsak thei, khamval bikbek dingin ah a valsak. Numei le naupang tawh kisimkhawm le uh 20,000 val ding ci ahih manin, a zah tul tampi takin ah a pungsak thei i Topa, nang le kei nuntakna cingtak lo a man hong zangin ama khut sungah i tun naknak ah le a minthan nadingin i panmun ciatciat ah tuni a i zak om mah bangin Topa hong zang thei hi. Amen. I panmun ciatciat ah a angtang takin Topa ding kipia thei dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Amen. A pil a siam mi tampi takte lakah siam lopi mah, cing lopi mah in Topa in hong zang khin ahih leh, i mailam hunte ah zong i Topa adingin tuni i ki-apna Topa in a namtui in hong sansak ta hen. Amen. I talent-te hong pungsak ta hen. Amen. I neihsate hong pungsak ta hen. Amen. Topa Pasian, tuni in ka zak uh na kammal hangin lungdam ung, nuam ung, na hehpihna hong phat ung. Na tapa Sia David tungtawn mimal khat kim nong hopih khit manin, kote panmun ciatciat ah Topa Pasian citak takin ah ma a pangsiam ding thupha hong pia in. Amen. Na vaninn nuam ah kong ciah uh tak ciang, a hoih a citak nasempa aw, hih lai munah na thaman ding om hi ci-in, na kammal tungah Topa ka siamna ka pilnate uh tungtawn hi loin, ka cihtakna thaman uh hong pia ding Topa, tuni in nangma nong koihkoihna munah a citak zo na tate ka suah nadingun Kha Siangtho in hong huh hong panpih ta in. Amen. Nangma zat theih nadingin ah ka galpa Satan un ah khaktan nadingin a zat Topa, aw, kote sungah Topa hong khaktan thei om leh zong tuni in nangman hong hepkhiatsak inla. Amen. Suakta tak le angtang takin a piakhia dinga nong sawlte, a ngen dia nong sawlte, a sa dia nong sawlte, a gen dia nong sawlte, nong koihna munmun ah a sem dia nong sawlte a neu lua om loh lamtel takin ah hong langsak khin na hih manin, mimal khat kim Topa sathau hong nilh inla. Amen. Ka panmun ciatciat uh panin ah vantungah kham lukhu nong koihsakte gal et kawmin lawp mahmah san ma pang thei dingin tuni in kong ki-apna tawh a namtui in hong sansak ta in. Amen. I Pa Pasian hong itna thupha ahi zongin, Tapa Jesu Khazih hehpihna thupha le Kha Siangtho sathau nilhna, ompihna, kikholhpihna thupha in eiteng tungah tu le a tawntungin a kizom paisuakin hong om tawntung ta hen. Amen. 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 Amen.